Hlau ti hlau it seh ti le a ihter ko le. Kanmah zong a ngumi kan um sual zong si le mangṭha tu i cah lawlaw te ko si aw. Okay. Pathian kong kha van ruat ṭhan u law zingka kha Pathian ṭhawnnak kha si. I pahnihnak cu Pathian he bochan awk a tlaknak cu omnipresent an ti a kan umpi zungzal ti si Pathian nih hin maw. Omnipresent timi sullam cu God is present everywhere at all time an ti. Zeitik caan paoh ah khan Pathian nih hin a kan umpi zungzal ti kha Pathian sining ah hin duh a nung ngaimi le a sining lakah hin thazaang a kan pemi thil pakhat ah a cang. Cun hi Pathian Pathian kong kan cawn fatin te hi kan ruah fatin te hi kan thluak ah chiah zungzal dingmi thil pakhat cu Pathian hi zungzal tein a kan umpimi Pathian a si ti hi a si. I a caancaan ah cun Pathian umpimi kan si kha kan philh caan kha a um sual tawn. I kanmah ṭan hna khan kan ṭang i cun sualnak kan tuah zong khin kan zei poi tawn lo a ruang cu Pathian a um ve kha kan philh tawn. Mi um hna sehlaw kan tuah ngam lo mi dingmi sualnak kha kan tuah ngam tuk tawn. A ruang cu mi nakin a biapi deuhmi Pathian kan pawng a um ve ti kha kan ruat tawn lo ai. Cun Bible ah hei rel ṭi hna u si law Bible ca hin Salm ah khin kan hmuhmi cu Salm cauk Salm 139. A hme pasarih in pahra karah kan zoh hna lai. 139 a hme pasarih in pahra. Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zaam khawh lai? Na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Vancung ah khin hung kal ning tiah tiah cuka ah cun na rak um ko lai. Mithi khua ah khin vong it ning tiah cuka zong ah cun na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Nichuahlei ah khin lo diam in hei zuang hnik ning law asiloah nitlak lei a hlatnak bik hmun zong ah khin hei um hnik ning law cuka zong ah cun zeiti a ka hruaitu ding ah ti nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. A ka bawmtu ding ah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai a ti. A hme hleikhatnak ah muihnak kha ka thup tuah ka hei ti ko hnga asiloah ka velchum in ceunak kha zan ah cang ka hei ti ko hnga. Hleihnihnak ah asinain cucu zeihmanh a ṭhahnem hlei hnga lo zeicahtiah muihnak cu nang caah cun a mui lo i zan hmanh kha chun tluk in a ceu ko. Nang caah cun muihnak le ceunak cu zeihmanh an i dang lo. Khi ah khin fiang tein Bible nih khin tling khitkhet tein a kan cawnpiakmi cu Pathian na um lonak hmun han zaam tuah ning ti ning law i thawh ning law van ah hong kai ning tiah na rak um ṭhiamṭhiam lai ti. Mithi khua vawlei tangah vong kal ning law na um ṭhiamṭhiam lai i nichuah lei siseh nitlak lei siseh khuadei ka kal paoh ah nangmah cu na um zungzal ko e. Nangmah sinin hin na um lonak hmun ah i thup ko ning ti ning ti tikah hin ka thlarau hi khoika in khin dah a va thuh ruang hnga ti. Nang cu khoika hmun i ka kal paoh ah keimah bawmtu ding ah na rak um zungzal ko ti. Keimah bawmtu zungzal. Mah tikah cun ah Bawipa hin ka hmu hlah seh tiah muihnak kha ah muihnak ka khup dih tuah Pathian hin ka hmuh hlah seh tiah ti zong ah hin muihnak le ceunak he nang na caan zeihmanh sullam an nei lo na hmuh dih ko ee ti khi si. Cucaah cun Bawipa ṭhatnak cu a zungzal tein kan sinah a kan umpi nak hi a si. Nanmah zong hi zawn ah hin i thar chuah ṭhan law teh sawm kan duhmi hna cu Zei nan tuah paoh ah, khoika hmun nan um paoh ah, zeitik caan paoh ah Pathian ka pawng te um ko ti philh lo kha a si. Jeremiah a kan cawnpiak rihmi cu Jeremiah 23, 23, 24 ah Keimah cu lam naite i a ummi Pathian lawng maw ka si? Lam hlat ah tah ka um ve lo maw? Ka hmuh khawh lonak hmun pakhatkhat ah minung hi aa thup kho hnga maw? Van le vawlei hi ka khat dih lo maw tiah Bawipa nih a ti. Pathian nih zeiti? Van le vawlei hi ka khat dih dakaw. Minung hi ka hmuh khawh lonak hmun pakhat khat ah thuh va tim seh law aa thup kho hnga maw? Kan i thup kho lai maw? Kan i thup kho lai lo. Zeicaah lei le van hi Pathian he a khat dih e. Bawipa hmuh lonak hmun ah hin kal ko ning ti awk ah hin hmun kan ngei maw? Kan ngei lo hrimhrim. Pathian hi zungzal tein omnipresent. Khoika hmun paoh ah zeitik caan paoh ah a kan umpi zungzal tu a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Genesis 16 13 kan zoh hna lai i Genesis 16 13 ah kan hmuhmi cu Hagar nih khan Bawipa nih bia a ruah. Hagar nih timi cu Bawipa nang cu a ti. Nang cu Hagar nih cun amah le amah kha a ti. A ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw? Tiah aa hal i cucaah Bawipa cu nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. Hagar nih Bawipa kha zeitindah auh kan ti si ahcun nang cu mi a hmutu Pathian na si. Mi a hmutu Pathian na si. Bawipa hi the one who see me ti a kan hmu zungzal a ka hmutu na si. Kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte hmu dihtu a kan umpi zungzaltu Pathian a si. Genesis 28 a hme pakhat zong ah khan zoh law zeidah nan hmuh lai ti ahcun Genesis 28 a hme pakhat ah Isak nih Jakob cu a kawh i thluachuah a pek hnu ah Kanaan minu hi cu sorry Genesis 28 Mirang holh ka rel to lai ah. Surely this Lord is in this place and I was not aware of it. Hi hmun ah hin Pathian hi rak um ko sihmanhsehlaw Bawipa a um ve tu hi ka rak hngal lo a ti. Pathian ka pawng ah um ko ti hi ka rak hngal lo ti khi si. Khoika hmun kan up kan um paoh ah Bawipa hi kan pawng te a um ko ti kha a langhtertu a si. Genesis 28 16. Genesis 28 16. Jakob cu a hon i hlau i ti. Bawipa cu hika hmun ah hin a um taktak, a hngalh bel ka rak hngal lo i a si ti. Jakob nunnak ramlak pi ah keimah pi lawng ka um rua tiah ruah. Sihmanhsehlaw kan theih zungzal bantukin Bawipa kha van innka na ṭum a kai hmuh tikah khan zeidah a fian? Aw, a hngalhtu ka rak hngal lo a si. Pathian hi hika hmun ah hin a rak um ko. Langhtermi cu Pathian hi Jakob khoika hmun a kal zongah Pathian nih a umpi zungzal ko ti kha fiang tein ka zawn ah khan a kan cawnpiakmi kan hmuh khawh. Exodus pakul 24 khi van zoh rih usih law vawlei in biakṭheng pakhat ka caah nan ser lai i cu cungah cun khangh thawinak le hawikomhnak thawinak ca i nan hmanmi nan chaw le nan tuu hna kha nan khangh hna lai. Cuka hmun ah nan ka biak lai tiah kaan timi hna hmun paoh ah khan nan sinah ka ra lai i thluachuahnak kaan pek hna lai. Nan ka biak lai tiah kaan tinak hna hmun paoh ah hin nan sinah ka ra lai i thluachuahnak kaan pek hna lai. I will come to you and bless you. Cucaah cun Pathian hi khoika hmun kan um zongah Rai kan thawinak hmun paoh, raithawi thla kan camnak hmun paoh, amah kan biaknak hmun paoh, kan sawmnak hmun paoh ah hin a ra ve i a kan umpi i thluachuah zong a kan petu Pathian a si ti kha amah bia ningin kan hmuh khawhmi si. Cun hi Bible pawl nih hin langhter lengmang mi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian hi omnipresent taktak khoika hmun paoh ah zeitik caan paoh ah a um zungzalmi Pathian a si ko ti kha a langhter lengmang. Salm 139 hme pathum kan vun rel tikah rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, na ka hmuh, ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Rian kan ṭuan zongah a kan hmuh. Cun zeitin? Kan i dinh zongah a kan hmuh. Kan tuahmi vialte kha zeitin? A hngalh dih. Cu Pathian cu kan biakmi Pathian hi a si. Pathian sinin kaa thup kho rua lai ti ruah hi pei ngaimi si. Cucaah cun keimah zong ka practice mi cu mi lung kan tlinh kho lo, ahohmanh nan lung kan in tlinh kho hna lo. Kan sualnak rel cawk lo le a tam tikah zei si mi kong i va chim lengmang nak nakin mi sin i va chim lengmang nak nakin cun Pathian sin i chim hi ṭha ko lai ka ti. Pathian sin lengmang ah hin chimh tu hi kaa zuam. A ruang cu amah nih hin a hngalh dih cu kan tuahmi hi si ko lo ma. Amah sin i kan i phun lo dingmi tu hi biapi. Mi nih hin cun na ṭhat zong ah hin na ṭha ti hin kan in hmu theng lai lo ti. Na va chiat ngai zong ah hin ṭha te kan in hmuh caan zong khi um ko lai. Sinain na ṭhat le na chiat hngal bik cu nangmah khan a si ko. Sihmanhsehlaw Pathian sin kan i thup kho lo. Mi sin ah cun kan i thup kho. Cucaah cun Pathian hi zeitik caan paoh ah kan didin ah siseh, rian kan ṭuan ah siseh, a kan hmu zungzaltu Pathian a si caah hin amah hi kan pawng ah um zungzal ti hngalh kha biapi ngai te. A kan umpi zungzal. Salm nih cun zeiti ka zaam lai tin zaam khawh a si bak lo na rak um zungzal te. Salm nih cun makha a rak um zungzal nak chan te kha van chimmi cu keimah bawmh awk ah na rak um zungzal ko ee te. Keimah bawmh awk ah na rak um zungzal ko te. Salm 139 a hme panga. Ka hnulei le ka hmailei in na ka congh i ka cungah na kut na zal. Bawipa Pathian nih hin kan hnu le kan hmai hin a kan congh i ka cungah hin na kut hi Bawipa na zar e. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Salm hi ka hei ruah tawn ka hei ruah tawn a catial pawl ka hei ruah tikah khin Pathian hi a pemh tuk i zei bantuk Pathian dah a si ti khi a lung a fiang tuk. Na ka hngalhnak hi Bawipa thuk tuk i keimah nih ka hei ruah khawh leng tiang khin na hei ka hngalh ko ti khi si. Aho nanmah kanmah cio zong hi Bawipa nih hin a kan hngalh dih cikcek. Pathian sin kan thuh khawh ding mi hi thil pelte zong um lo. Muihnak a si rua te kan ruahmi muihnak kan tuah rua kan timi vialte zong hi ceunak ka chuahpi si lai te Bible nih. Bawipa hmai cu ceunak cia si cu a lang dih ko. Vei lo ah Garden Ridge ah cawnpiak ka rak kal le annih kha ka zakhai in ka la le lai pawl kha an um i nan theih ko lai tam tak lai cu an dih cang tu hin um ti lo atu zeilo pastor Enoch pate rak ṭuannak church khi cu an bu ah khan cawnpiak ma ka rak kal zeiti dak ka kal ka thei ti lo ka va phan an ka chimh mi ka nih chuak tuk mi cu zakhain kala cu fa tam tuk nei ve cu mu kan mah lai mi zong phak ka kan ti cu motor ka khal an i cawk khawh lo tikah khan pazizat ngeih poh khan motor pakhat kan ngei ti mah tik cun dawr kal te hna khin ke Malaysia nan kal i tanglam in nan kal i an in rawn hna bantuk khan kan rawn an ti cu Makha palek kan hmuh hna paoh khan khi palek an ra khi bok bok kan ti kan fal kan bawhter tawn hna an ti. Anni palek khi an mizohnak khi zeilo CD scan phun khi cu motor chung a ummi vialte khan hmuh khawh cu makha kan rak thei lo an ti cu. Khi palek um khi kunu kunu kan ti kun tawn an zaang kan fak an ti makha. Mah tik cun voikhat cu an kan auh an ti biakinn bak ah khan an palek motor pi kan rak put an ti. Mah kha motor ka chung kha zeitin dah kan hmuh timi kha zoh u an kan ti. Kan piah i TV bak hin. Motor ka khi ngaingai cun palik durbing nih khin annih khi dat hman an kan thlak i kan chungril langh phun khi cu palek an neihmi khi motor chung khan dah um ti khi an hmuh dih ko cu. Mah kha an kan cawnpiak i atu hnu cu An kan hmu rua lo te i thup ti hlah u. Nan i cit zongah ṭha te nan cit ko. Nan fale he ṭhutdan tang nan bawhter hna an re zong thei an ti. A ka chia tuk tu tiang te ka philh kho lo. Annih cu kan i Lai thluk ah cun ka dual hna motor van pang leng an kan hmuh ti cu kan thei lo cu mu. An fale kha an hngawng bak khan rak dih hna i ṭhutdan tang ah khan zaangfak hna maka palek nih khan ah kan in theihthiam ko hna duhsah te tun mong u nan fale an hngawng in dipin hin a tang ah hin khum ti hna lo kan in hmuh dih ko an kan tin te khua ka ruat oh Bawipa nih hin a kan hmuh dih ko kan hmuh dih a harmi cu Pathian nih a ka hmuh ko ti ruat lo i hmuh lo bantuk design te i nunter kha har. Mah kha i phun lengmang nak nakin khan oh Bawipa nih a ka hmuh dih ti amah Pathian sinah ngaihthiam hal se amah Pathian he naih tein khuasak ṭi kha a rak ṭha zumtu kan nunnak a rak ṭha deuh tuk. Mah caah cun Bawipa nih a ka hmu rua lo tiah i thuh lengmang ding si lo. Garden Reach palek bang a kan piah sual ci cin cun kan lo lai sa mei. Kha nun cawn ṭha si ka ti. Salm 139 7 10 kha van zoh rih u law. Salm 139 7 10 a tanglei kha si ko mu. Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zaam khawh lai ti. Na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai ti. Tuan deuh ka van relmi kha si cang. Vancung ah khin ka hong kai ning cuka cun na rak um. 11 kha vong zoh law 10 tiang ka maw. Cuka zong ah cun a ka hruai ding ah nangmah cun rak um ṭhiamṭhiam ko lai. A ka bawmtu dingah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa hi zungzal tein kan sinah a um zungzal i kan pawng ah kan umpi zungzal hi misual pa nih cazin check bantukin zeidah tuah hnga zeidah tuah hnga dan ka tat te lai ti khi a kan bawhmi si lo cu. Zei si kanmah lam hmuhsak ding le kanmah bawmhchanh ding a rak um zungzal mi Pathian a si. Cucaah cun kan nih hin Pathian kan zoh paoh ah hin kan van sual doh sila a hmur a van i rengh i hell tlang hat colh hol thla dingmi colh dingmi Pathian phun in khin kan hmuh tawn i ṭih ding bantuk deng khan kan um tawn. Ngaingai cun Pathian hi a ṭhawngmi Pathian si i kanmah domhtlaih ding kanmah lam hmuhsak ding ah hin kan phak hlan in kan hngalh hlan in kan um bal lonak hmun zong in hin kan ca an rak um zungzal tu Pathian a si ko. E, Malay zong ka timi hna cu UN nan ngah lo ruang hin maw zai lai u ci a ruang cu atu Malay nan dirhmun hi phak a duh tuk i thla cam min tampi to ko. Tu Kawlram ah khin Bawipa zei kan ti hnga Malaysia ka phakter ko te thla cam min tampi cu an phan lo cu cakal mei. Cun Lai pawl Malay nan um tikah hin UN kan ngah lo ram thumnak kan kai lo te zai hlah u. Atu nan dirhmun hi phak duh ah thla cam min rak tampi ko. Nan nih hika khua ummi lebang US ummi lebang cu ka dole hna vawlei cung ram ṭha bik bak dok kan phak US. Ka chimmi zong nan theih pah tawn lai. US phak zong a zai rihmi hi cu hmur bak hi ṭhit ding si ka ti. Mei ṭha ten ṭhit di holh kho lo ding ten hnar in hin peng in rawl pek i nang hi cu na si kho bak lo US phak zong a zai rih hi cu vancung khua na phak zong na zai ko la. Mah caan na hmur hi ṭhi lawlaw si ti si ṭhit ding si. Zai ding si lo. US tluk ram ṭham lo vawlei ah hin Europe zong kal khoi ka ram hmanh kal law America tluk in ka ren re pit tluk a ṭhami hi khoi ka ram zong nan hmu ti lo. Acu zong in na zai rih sin aw keimah hi zai chairman ka si te theih lo. Khoi ka kum paoh ka zai ko la. Zai conference kai a piang tharmi ka si. Zai suh suh pawng kan lo ton cu lo me. Zai conference kai mi bak kan lo kan zai tuk fawn. Dr. Chan Thawng Lian nih chemphut zong ya let talam na chia ti phun lungthin ngeih ah khan ko dole zai lo ok cum lo cu zai lo te si ko. Ni a lin se la a lin ti a ki a sa a kik tuk ti si nan ni khua he hor ha tla te tak kha te ko. Ka rak phak hmasa bik ah hin kan ka naupa le an nu khan rak phan rak lak hna cu. Reverend Bawi Lian te inn ma sia kan va kal le ma kha kha nan horha mah zazat kha ka hmu bal lo eh nan khua hi ka hmuh hmasa bik sak se lam kha an inn chung kha va luh awk tha lo eh zei si ṭheng pi nih kha nam piak hna ti ṭheng te cun kan ṭheng lam cun kan vong kal i kan ke te kan vong kal le inn zong lang hua ha hla kha kha bantuk kha tlak a tla ti maw tu he tla pah ko rih maw A tla taktak khi si mah tan kha cu. Mah tikah cun khuasik i zai atu bantuk khuali nih zai ti phun ah khan cun zai zungzal awk khua si maw nan khua ka. Ai chim duhmi cu minung kan nunnak ah hin Pathian hin a kan umpi zungzal ko i amah lo hin khua hi kan sa lo i kan khuasik lak kan um zongah theih khualin lak kan um zongah theih mah tikah kan tuahmi vialte zong a hngalh dihmi Pathian a si cu ka bia ka nolh si ahcun cuti a um zong cu kanmah bawmh duh ah khan a si zungzal ko ee ti Salm nih cun lamkaltu kan van i ṭhial ta hmanh lai mu lamkaltu 17 ah khin lamkaltu 17 a hme pa 24 ah khin kan hmuhmi cu vawlei le a cung i ummi thil vialte a sertu Pathian hi ti vancung le vawlei bawi a si i ti minung sermi biakinn chungah a ummi a si lo ti. Vawlei le a cung i ummi vialte a sertu Pathian hi van le vawlei zeizong vialte cungah hin bawi a si. Hi minung nih kan sakmi biakinn chungah hin a ummi Pathian si lo. Caan tampi ahcun kan khuaruahnak hi biakinn leng hi a pet tawn lo i Mirang nih cun ca an ṭial hmanh ah khin outside the wall of the church an ti. Khrihfabu vanpang leng khi kan zumhnak hi pet seh ti khi si tawinak in cun. Caan tampi ahcun biakinn ah kan chim ngam hnga lo dingmi bia kha biakinn hmai ahcun kan chim ngam cang cu sakalmai kan ruah ngam cang e. Ngaingai cun kan biakmi kan Pathian hi hi biakinn chung kan i pumh caan lawng kan sin ummi rak si lo cu. Motorka chung zongah khan ṭhu ve, dawr kan kal zongah ṭhu ve mi Pathian khi si. Kan Khrihfa upa pa he sikan pakhat ngei i online zong ka phungchim ahcun nan theih men bal lai. A kong he ka chim ṭheo. Ani cu a motor i cit ti khin law chuah cu khaini kun ya kun pawng mom bu in ka motor cungah kai lo ding. Ṭha ngai ca bak khin tar. Kanmah pawl kai zong han cu ṭha den rel ta si. Tar zurit bu in motor cit lo ding. Motor chung hrimhrim ah mi thangchiatnak, mi kong ceih, mi ṭhatlonak chim, chim chim lo ding. Holh nan huam si le Pathian kong nan i ceih lai, nan huam lo si le dai tein nan ṭhu lai ti. Law ṭha ngai cu. Ka motorka chungah lapsawng a chuah chuah lo ding. Hla kan sa lai, hla kan ngai lai nan ti si le Pathian hla sak ding, Pathian hla phonh ding. Lapsawng chuah lo ding. Hla ngaih lo nan um khawh lo si le Pathian hla ngaih ding, nan huam lo si le ngaih lo ding. Law chuah ko cu a motor kha. A timi cu zeicaah Bawipa he kan motorka chung khan a ṭhu ve. Pathian hi kan pawng a um peng caah hin ti kan motorka chungah hin mi chiatnak kong hna chim ding si lo ti. Khai ni kun pawng zurit bu in hi motor hi Bawipa kan pawng ṭhut caah hin ṭhut ding si lo ti. Mah cucu sikan cu a chiah i a motor chung cun kan bu tama ngaimi kan naupa pakhat nih kha a zulh i ti thlaruk zulh i a piang thar bak cu. Aa thleng bak. Tu hi aa thleng lan phungchim a vak. The power of obedience kan ti lai cu ti. Pathian nawl ngaih nun a ngaihmi nih khan mi nun kha va thlen ko cu. Mah cucu thiam ngai ka ti kan Khrihfa upa pa cu mu mah ca cu a kong hi ka chim lengmang. I ka hei langhter duhmi cu aho kanmah cio zong hi Bawipa lo in kan um bal lo caah hin kan biachim kan holh rel kan ṭhut kan dir ning zong hi biakinn chung le biakinn leng hi aa dan ding si maw? A si lem lo. Mah caah cun inn leng ah kan chim ngam lo dingmi cu pulpit cung zong chim ding si lo. Pulpit cungah kan chim ngam lo dingmi bia cu leng ah chim ding si lo. Pulpit cung kan chim ngam dingmi bia cu leng ah ṭha tein chim ding si. Lo mei? Ei caah pulpit le leng kha Pathian umpinak kong ah aa dang maw? Aa dang lo. Aa khat zungzal ko. Cu nak i a va zual deuhmi cu kanmah lawng kan um zongah hin Pathian he hin khua kan sa zungzal ko. Cucaah cun youth cawnpiaknak zong ka hi hman ngai tawnmi cu WWJD in ti what would Jesus do? US hi mino pawl kha an rak tlau tuk i cawnpiaknak an rak hman i a ṭhanghtermi thil pakhat cu what would Jesus do timi movement rak si. An cawnpiak hna i Pathian duh ning in kan nung lai. Zei thil na tuah paoh ah Jesuh nih tah zeidah a tuah ve hnga timi na ruat ta lai ti si. An chimmi ciah tukmi cu beer dur na van tlaih bak ah khin na ruah lai mi cu aw Jesuh siseh law a ding hnga maw tiah na ruah ta lai i a tongh ding sin tong ve ko van ti. Tongh lo ding si cun chia ko. Zei na tuah lai paoh hin Bawi Jesuh si ve seh law tah tuah hnga maw? Kannih kan Khrihfabu nan nih hi cu nan pastor phai piangthar ko nan van ṭha i anih hi cu zeilo Pathian chiti thuhmi sil cu ti vom thau thuhmi si hlah kaw Pathian chiti thuhmi pastor nan ngei nan van ṭha. Vom thau thuhmi kan rak tam ngai ko rua cu. Ati cun meeting hi Khrihfabu meeting hi 2014 tiang hrawng cu Lai Laibu meeting hi kai ngam ding si lo. UNO Security Council meeting tuahmi kan lo ve. Bom kan thla lai ma thla lo ti khawh ceih mi kan lo ve. Khrihfabu hrim lo lo cu. Kan bia pawl he Lai Khrihfabu i Khrihfa upa te hna EC meeting te hna kan bia pawl hi record tuah usih law atu hrawng han chuah ṭhan usih law kan ngai ngam lai lo dah. Kanmah diriamnak bak i biachim kha kan zei pei lo cu. Hi nu hi pa hi a ngaih ka chiatter sual maw timi thlachiat ruahnak kha a um lo. Kan pawng ah hin Pathian dakaw meeting he tuah ve ti hrim kha kan ruat lo hrimhrim. Kanmah duhmi a si lo sual cun vantawng bakin kan i lirh i kanmah kha a fim bik kan lo ko cu. Mah ca ka chim ṭheo tawn cu nan theih pah tawn lai. Kan bu zong ka timi hna cu ka dual hna. I porhlawt zong ah ruat hlah u. A sining te ka chim ahcun kei hi ka hmet tein zu ka ding bal lo cu he. Zu hi ka ding bal bak lo. Kuak zong ka zu bal lo. Lai lei i fel nan timi papaoh khi ka tlinh keimah nih hin mu. Ka hmet tein nungak zong ka leng bal lo ti cun ka pa sin tein khua ka sa. Senda school ka kai cu tanghra ka si tiang. Tanghra ka on bang Bible siang ka kai cu ṭha tein BTH ka ong cu mu. Vawlei lei ah tang 16 ka ong cu. US ah FDiv ka ong ṭhan cu mu. Khrihfa upa ka ti tawn hna cu. Ka dual hna phundang in ruat hlah. Hi, hi zong le hi zat ca ka cawn hin Kawlram ping i cu chia tuk ko a theihmi um taktak lo ee. Zei tamain bak do phi doctor ka kai ka do le zei tluk na tamain ka theih lo ti cun luat lat zi ne to ka hngalh lo cu. Vei khat cu luat lat zi ne bak a siang kai ka hong i thawh ee. Mi ho hmanh rak um lo zei dah cang ka ti. Kan siam ah cin kha computer rak rak tial lengmang ko. Ka van bi zakhai nu cu ta ba la lo da le a ka ti. Zia siang ta ka kai ti. Ya a ka ti. Ka lau cu. Ya siang kai cu zia na ka ti. Ah ka fate tamain tang hlei ruk kai mi luat le zi ne thei lo cu mi hmai zong ka khap le lo tin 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 ka du le pakhar bantuk i engineer hna kai luat le zi thei ne thei lo cu pei lo cu teipan hna nih cun mu nan tamain bak tang hlei ruk kai cu luat le zi ne cu theih bak ding si mu ka thei lo kai huar ko porhlawtnak cang ka chimmi si lo ka chimh tawnmi hna ka dual le Kawlram ṭhangmi kan si tikah hin kan hngalhmi a um lo i titer si bak lo ka hngal bak lo keimah he cucaah nanmah zong nan hngal hlei ve bal lai lo ka ti cucaah cun a hngal bik step pe meeting bia nan chimmi hi ngol u si kan hngal lo cucaah cun kan hngalh bal lonak rampi ah kan phan kan rian cu cawnṭi ding lawnglawng rian kan ngei thau ah hitin kan rak tuah tawn leitak ah kan rak tuah tawn ti ngah lo ka dual leitak ah va tuah ṭhan ko nan duh si le cu leitak si ti lo cu khoi ka si ka ren rip ci zilang ma na se ti zong an holh ti lo so lo ma zei hme ti la ti zong an ti lo cu an holh zong aa dang an bia kan sak ning zong aa dang cu tikah kan hong phak ve tikah cun hngalcia design Khrihfabu kan holh mi hi a palh zeidah kan cawn ṭi lai ti tu i zuam ko usih ka dual hna zeitluk dah ka zaangfah nan ti ka zaang nan fah ti ahcun Mirang holh nan thiam lo i rian nan ṭuannak ah niam bik te nan ṭuan i supervisor nan ṭih supervisor hlan ah line leader nan ṭih supervisor si human resource si an ka phuak lai maw phuak lo ti thinphan si ning a chungmi ral ṭih te nan um i Zarhteni bak nan thaw nan van i chuah nan hong ṭi ne. Nan nupi le ral nan ṭih hoi. Ka dawr kan kal la dai te um. Van in ti hna ther lengmang dawr nan van kal. Ziah na hon bal lo an nan ti. Thinpha. Tlawmpal ah US ṭhang fa la ngei pawl cu mitkeu nan an van in zoh nan nan tha ther hoi. Cu i zarh tazan Khrihfa upa meeting i nanmah le nanmah va thah ding ka dul hna. Ai daw bik dingmi hi nupi le ral ṭih, lailit ṭih, fa le ral ṭih mi Khrihfa upa hi don nan si. Nanmah te hi nan i dawt lo cun dawtu dang nan nei ti lo. Tai si hlah u. Na ti ning theng zong va kal u si law. Nan Khrihfa upa meeting zong i ruat hmanh u. Nan ti ning theng khin va kal u law hi nan biakinn hi a yawng zong aa thleng lai lo cu. Zei hleipi zong khin nan ṭhangcho lai lo. A ruang cu zei ngai khi kan al lo cu. Al mi pawl zei man si lo. Cu caan kan thei lo. Bawipa lam kan hruai ko. Daw tein kan kal lai thluachuah tu kan ham ko lai. Kai chim duhmi cu kan meeting te hna zong ah zeidah kan philh lengmang. Bawipa hi kan pawng te a ṭhu ko ti kan philh lengmang. Nu le va zong he kan i sik te hna, bia kan i al te hna khi ruat law kan thin a van hun nih kan duhmi chim lai kan i ngaih ning khi khuaruahhar dawk a si. Cheukhat le bang pawl he cu an ruah hlan an chim an ti. An thluak ran tuk nak khan mu an hmur ran tuk nak khan an thluak nih an ruah hlan ah khan an kaan chuak an ti cu. Doctor Thla Or nih kan cawnpiak nak ah cun nu pawl hi nikhat ah ka thong 15 ta thong 20 holh hau ti si psychologist pawl nih hin maw pa pawl he thong hran thong 15 holh hau. Nu hi automatic in pa nak hin nikhat ah ka thong nga an holh hau. Hei tuak lok nikhat ka thong nga cu ninga cun ka thong 20 le thong nga bak a hlei nan holh hau. Mah tik cun pa pawl nih khan Dr. Thlaur kan cawnpiak nak cun nan duh zongah duh lo zongah biahlei ka thong 20 le thong nga a ngai kho lo dingmi nih nupi ṭhi hlah u ti. Nupi ka ṭhi cang lai na ti si cun aw biahlei ka thong 20 le thong nga zarh fatin te zeitluk a zai zongah ka ngai lai zongah ṭhi u ti. Hman ngai cu cheukhat pa pawl cu nu ka khat an zai do kan mah tu ka sarih kan zai cu. A cu nu ka khat hon zai sin pa tu ka sarih zai cun cu chungkhar cu ka do le hell conference ko cang cu. Ka lo hell conference. Chim duhmi cu kanmah kanmah ruahnak kanmah duhmi nih a kan mongh tuk tawn i aw Bawipa kut chungah ummi kan si Bawipa na kan kilven hika han Bawipa ṭhu ve ka chimmi vialte he theih ve ko kan pa cung i ka ruahmi ka tuahmi kan nu cung ka ruahmi ka tuahmi vialte theih ve ko ti ruahnak kha kan bau tawn. Cucaah cun Bible nih hin ralrin a kan pek pengmi cu Pathian hi zeizong vialte tuahtu a si i kan pawng te a um zungzalmi si e ti. Lamkaltu 17 24 kha ka van nolh si ahcun vawlei cung i a ummi thil vialte sertu hi Pathian a si i biakinn chung lawngah a ummi Pathian a si lo. A hme 27 hihi zeicahdah a tuah ti ahcun ti amah kha an kawl i an dah lengmang tikah khan a hmuh tal an hmuh phum hnga maw ti caah a si. Asinain Pathian cu aho sin hmanh ah hin aa hlat lo. Pathian hi aho sin hmanh hin aa hlat lo. Va kawl va dah len ding zong khi si lem lo. Kan pawng ah hin a um zungzalmi Pathian khi si ko a ti. Korin ah kan van i ṭhial hmanh lai. Korin kuat khat dal 12 caang ruk ah. Korin kuat khat dal 12 caang ruk ah. Rian ṭuan khawhnak hi a phunphun in a um. Sihmanhsehlaw cu bantuk ṭuan khawhnak a petu hna cu ho si ti Pathian ṭhiamṭhiam kha a si ko ee. Rian ṭuan khawhnak vialte hi Bawipa sinin kan hmuhmi a si. Efesa ngan pakhat a hme 23. Khrihfabu hi Khrih pum cu a si. Khrih nih zeizong vialte kha a tlinter i amah Khrih hrimhrim a tlinnak cu a pum ahcun a lang a ti. Kha Bible catang ah khan van pial tak ka duhnak cu zeidah si kan ti si ahcun Khrihfabu hrimhrim hi Pathian ta, Pathian pum a si i zeizong Khrih nih zeizong vialte kha a tlinter i amah Khrih hrimhrim a tlinnak cu a pum Khrihfabu ah hin a lang a ti. Cucaah cun thil ṭha kan tuahmi vialte thil ti khawhnak phunphun kan ngeihmi vialte zong hi amah Pathian sinin kan hmuhmi an si i hi Khrihfabu hrimhrim hi a pum a si i a umpi zungzalmi a si i kan pawng te ah hin Bawipa Pathian hi a um zungzal ko ti he kan philh lo ding kha van van lak ṭhan ka duh. I Praying the Attributes of God timi cauk nih an ṭialmi ka duh ngaimi cu Bawipa hi kan sinah um zungzalmi Pathian si caah hin Bawipa sin hin ngaihthiam kan hal dingmi cu Bawipa Pathian keimah lawng ka um tikah keimah lawng khi sarua tiah ka ruah tawnmi hi ka ngaithiam ko tiah ti dik si. Hei ruat law nangmah pi lawng na um ah khin ṭhat lonak zong tampi na va ruat kho cu a tuah zong na va tuah kho ko. Mah ti kha zei nih dah langhter kanmah pi lawng kan sarua te kan ruah tawn cu ma khi kan si maw? Kan si lo. Pathian rak um ko. Mah thai nih zeiti thli tein thlacam mu a thli tein nan tuahmi hmutu Pathian nih thluachuahnak aan pek hna lai. A thli tein kan tuahmi hmutu cu ho si? Pathian si cu. Mah caah cun ngaihthiam hal ding cu Bawipa keimah lawng ka um tikah zeitin keimah lawng ka si rua te ka ruah tawnmi hi ka ngaithiam ko. Keimah lawng ka rak si lo hih. Ko Bawipa Pathian, you are always near wherever I am. Khoika hmun ka um zongah nang cu a zungzal tein naih tein ka pawng ah hin na um zungzal i cucu but I forget that. Ka pawng ah naih tein na um zungzal ko. Na um zungzal kha ka philh tawn i keimah pi lawng ka um rua tiah ka ruah tawn caah hin Bawipa ka ngaithiam ko ti ding si. Zeicah ngaihchiatnak kan ton tik zongah kan pawng ah hodah um? Bawipa um. Lawmhnak kan ton tik zong kan pawng hodah um? Bawipa um. Cucaah cun mah pi lawng lawmh aa lawm phun, mah pi lawng a ngaih a chia phun in kan ruahmi kha kan palh cu. Kanmah bawmtu dingah Pathian kha naih tein kan pawng ah hin a um zungzal ko. Bawipa, tiin ruat u law, a zungzal tein mi vialte ca hin you also care for all people. Mi vialte kong hi nang cu biapi ah chiahmi Pathian na si. Are with all your children in any place. Vawlei mi vialte, vawlei cung khuazakip ummi na fale vialte kan kong hi biatak tein a ruatmi na si. Sihmanhsehlaw, I ignore that. Zeihmanh rel lo pi khin ka um sawn tawn i ka ruah tawnmi cu si. Tahchunhnak ah midang harnak kong te hna thil dangdang tampi tahchun atu ram kong zong ah hin kannih cu tangka thawh kan hauh caah khan tlang kan au zong ah hin tangka tho law ti kan in forh tawn hna i ngaingai ahcun zingka ka bia bang khan kan tangka theng zong hin min awng lai a tei hnga dingmi cu si lem lo cu a hmaan te chim ahcun mu cu tikah tangka tho hlah u ti nak cu si lo fo vau rawng hoi hnan cu an rem sual an rem lo sual lai te ko. Khi Bawipa nih khin kan Lairam khi a kan bawmh khawh ko. Kan ralpi zong khi tin a kan teipi khawh ko. Cun kan ralkap hna zong khi dah pek khawh ko hna, teinak zong a pek khawh ko hna. Mah khakha caan tampi ahcun Pathian bochan loin kanmah tu nih khan ṭan nih a ti kho tu taktak Pathian philh kha a va fawi ngai cu. Fawite. Cucaah cun Bawipa Pathian midang herhhainak vialte kong zong ah hin nangmah nih na hngalh dih ko ti ruat loin keimah ṭan hin ka ṭang i fak tuk in kong hna hi ka va ruat sual tawn ti zong khi zei si forgive my arrogance khi zei kan ti hnga daithlang mi nun nangmah um lo bantukin khua ka ruahmi nun ruangah hin Bawipa ka ngaithiam ko law ti hi chim a phu e ti ṭha ngai ka ti. Cun nanmah nan nunnak cio zongah nanmah le nanmah zong khi i check cio law vawlei thil kong ah nan chungkhur khar kong ah cun zei thil zei thil kong paoh ah khin nangmah pi lawng a um i nangmah bak na ṭuanvo lak dih dingmi design i khuan ruah caan kha tam ngai te ko lai. Bawipa Bawipa nih a kan umpi ko, Bawipa kan pawngte um ko, a kan tonpi ko ti ruat loin mah cawl in nan cawl ngai caan kha tam ngai ko lai. Cacun Bawipa kha ngaihthiam hal ding si. Bawipa kan ngaithiam ko. Pathian sinah lunglawmh awk chim tlakmi cu zei si Bible kan relmi vialte kha van zoh ṭhan law mah Genesis 16 13 te hna kan zoh tikah lunglawmh awk thlakmi cu Bawipa Pathian khuazei hmun i ka um zongah khoika ka kal zongah always near nang cu zungzal tein ka pawng ah na um ca hin zeitin kaa lawm tuk ee ti ding si kan i lawm tuk. Genesis 16 13 Bawipa you see me all the time a zungzal tein na ka hmuh zungzal ca hin kaa lawm tuk ti ding si. Hei tuak law nizan faphir hna a thimi zong kha a pa nih khan a pawng khan ṭhut hnawh hna seh an thi lai maw? An thi lai lo cu a hmu ti hna lo ai an tlak mi kha. Zahan kha ca ka rel cu nan fale holh thiam rih lo min in in auh hna tikah khin khi biapi a cheu law let colh lengmang hna un ti. Mi he nan i chawnh phone na chawnh lio zong na fa nih khan na bawng bi bak in ka nu ka nu an ti si ahcun respond tuah colh an ti. Cu cu hna na chet kalh ka kalh te ti hna hlah an ti. Voikhat cu nu farual kha an pathum te an kal ṭi i mah an khan swimming tilio nak kam khan kal cu dum lei khan kal le a nu kha phone aa chawn thluahmah. E nizan nizan ti tlami ṭhi khan si. Mah cu cun pathum cun si an fly nu kha an a upa nu kha ti a tla. A nu cu thei lo phung a chawn thluahmah ko. A fahniang te cu holh thiam tuk lo e mami mami te auh lengmang mi kha a nu nih cun hna na chet rak beng lengmang. A fa swimming pool tlak kha thei ti lo ai. Mah tikah cun an kal ko i a nu cu an dum chungah cun aa chok ko i ngakchia nu nih auh lengmang mi cu zei a rel lo i a lung a fim ahcun a fate cu a thi cang an ti cu. Cun ngakchia pawl hi zei an ti instinct Pathian nih a pekmi hna fimnak hi an ngei ve ti sawh ngakchia te khi. Mah ca cun nan fale kum tling lomi nih hin in auh hna khan a zeidah a cang timi kha lungfim tein let lengmang an ti. Kha cu bia hlei si ko seh law. Nizan titlaknak kong ah khan a pa kha a it an ti cu mu. A mawh ve lo cun ni cu Laimi cu kan mawh lo. Zan ah pa rian kan ṭuan, chun ah nu kan ṭuan i zei lo kha chun ah khan pa le khan i ti fa a fim cangmi pawl tete kha cu an kum tlin lo zong khan kan ihtak hna cu mu. Kan ihtak hna. Voikhat hoi hna cu kanmah Laipa pakhat kha Dallas ah an nu chun ah ṭuan, anih zan ṭuan, zan khuadei bak an ṭuan cu Tyson cu. Mah tikah cu zingka an it. An it i a fale kum nga tang, kum thum tang khan si an ngakchia tak cu cu an it i dakaw a pa cu sofa cung a it i a pa cu rak thi ko cu. A cu ngakchia rual he cun an pa thih zong an thei lo. Ngakchia tete kum thum kum li cu si na zaangfak hna chun na tla dengmang a pa ruak he cun an rak um cu. Ngaihchia zong si chim ah hin mu. Chim duhmi cu nizan a thimi hna unau te kha a pa nih khan swimming pool kam khan ṭhut din hmu hna selaw an thi bak lai lo cu. Cucaah cun minung kan nunnak hi nu le pa nakin a him deuhmi Pa Pathian nih khan a kan ven zungzal caah kan him ko cu. Ko lo maw? A kan umpi zungzal. Mah ca i lawmh tuk dingmi cu kan nu le kan pa zong a si lomi a kan humhak kho taktak tu Pathian Bawipa a zungzal tein na ka hmuh caah hin kaa lawm tuk. Na ka zoh zungzal caah hin kaa lawm tuk ti ding si. Thong ka tlak lio ahcun kei hi cu nan ka hmuh bang hin lungre theih hi ka hmang pah ve nan thei tuk mi ka si lo kei hi mu miphun dang ka si. Ka lungre a thei tuk bal lo kei hi. Thong ka tlak ah lio ahcun ka hei ka hei ni lengmang capo hi ka hei sai bawlung ka chuih pi hna thongtla pawl kha ka khomh hna ka rup ka ṭhen hna i bawlung ka chuih pi hna cu bawlung chuih khong song ka si. An ṭhu an lungre thei dih cu thong inn kan ti cu ka zoh hna ah hi mi hna lak i thlan hih ko ma hin cu ka lung pe rawh ve ko lai ka ti. Ka auh hna bawlung chuih kan chuih lai aho ma an huam bak lo. Mah in khan Columbia pa um ve cu Columbia pa si. US thongtlak cu Laimi kan si lo cu miphun dang lo. Laimi ka pathum kan um ve. Kawlmi pahnih an um. Mah cu Kawl zong cu ka sawm kho hna lo. Lai pa hrim hi cu a lungrawh hin thi deng ma. Mah cu a ka zoh a ka zoh i thong thong te a kau i. Thawng thawng zeitin hen si nang he hi tluk thong tlak i lungretheih lio e na ni zu hin na fim lo dara ka ti cu. A ka dok thei bak la cu lungri hei theih ngai zong ahcun thong zong cun na chuak hlei lai lo cu cu. Aw mi cu kan chuah lo caan ka lungri theih cu ti si. Bawlung chuih cu ka sawm hna i duhsa tein ka sawm khawh hna i an hnu cun kan team kha kan tongh tuk. Nan biak an ti cu US thong inn khan pakhat cu nan biak an ti bak hi si. Khi lei ah khin ihkhun sawm ngan chia ka lei sawm ngan chia e. Mah kha ihkhun pahnih pahnih in kan it minung zakhat bak kan si cu. Hei tuak ulaw minung zakhat cu bawlung krong cu um la kho. Inn hnu lei khin nitlang tauhnak khi futsal bawlung krong ti hrawng te khan si e. Pasarih pasarih chu hi za bak si. Zakhat an si tikah kha an tam tuk e. Team hra hrawng a ṭhen hna i zuamter hna i mah kha khauh suai khauh suai khi kan cah ve cu online khi kan cah an rak kan pek cu tangka hman ngah lo. Mah kha khauh suai ṭan tin hna ka chuihpi hna cu sungmi paoh khauh suai liam. Chen tha nuam e. Phung ka chimh tawn hna. Spanish khi thlanglei he America thlanglei pawl he an um ve phung ka chimh tawn hna. Voikhat cu zeilo Colombia pa cu tette khang cu nangmah na hon hlan hi cu thonginn hi a nuam bak lo ti. Nangmah na hon nu hi cu thongtlak hi chuah bak ka duh ti lo ti si. Ka ka nuam tuk kha aa nuam tuk te an hei ka ruah ko lai kha maka palek pa nih kha khal cu thongtlak he zeitin dah na ruah naa nuam maw na kan nin zoh kan nin zoh ah hin aa nuam mi na lo nangmah hen ka ti cu a ka dua thongtlak ko hmanh nuam bal lo a tla lo mi nangmah hmanh hi thong hnga hin huam tuk lo ka ti annih cu lahkhah bak ah rong kan hngak cu mu kan ih chung vialte ka khin an thu cu palek khi immigration pawl khi an thu an kan hngah cu an i vel tawn cu mi le mi khi ka then tu ding kan si ma cu pa nih cu ka timi cu thong in um hi nuam tuk tuk ko ka ti ya ka ti America cu meithal kahnak ram si ko leng na va chuah tham ahcun meithal zong ning kah khawh cun mirum lawng nih hin pei personal security pumpak humhimtu hi an i hlan khawh i an inn hna hin zan khuadei hi hngaktu security na chiah khawh. Khi bantuk security a chiah khomi cu mirum bak lawng a si. Nang tham cu na va chuak lai i security zong na chiah kho lai lo, nangmah te na vak lai ho paoh nih in thah khawh. Hika tham ah hin cun ka duh hi US cozah bak nih pei kanmah bantuk security an hlan piak hi na pawng te him te na ih khawh nak hnga hngaktu an in chiah piak za cun thong leng chuahnak in thong sung he nuam deuh hi philh hlah ka ti. Keimah zong he ko nangmah hngaktu ding bak cozah den ka chia hi ai ti. Nangam tein thong inn sung na ih khawh mi keimah nih kan hngah ca si ka ti. Ka philh lo. Hei chim duhmi cu bawi thong thong cawng pa nak khan zeitin ṭhawng deuhmi Pathian nih hin vawlei hi a ven i a hngah i nanmah kanmah zong a kan hngah i kanmah lawng kha a kan chia bal lo. Cucu Pathian a ṭhatnak si. Cucaah cu i lawmh tuk dingmi cu Bawipa Pathian khoika hmun paoh ah khoika zeitik caan paoh ah ka pawng ah na um zungzal caah hin Bawipa kaa lawm tuk. Genesis 28 16 bantukin khan Bawipa Pathian na um rua lo tiah ka ruah caan zongah khan ka pawng ah hin na rak um zungzal caah kaa lawm. Exodus 20 24 hei ruat law Bawipa Pathian ka sin na ra in khoika hmun paoh ah na sin ah thla ka cam raithawinak ka tuah tikah ka sin ah ra in thluachuah pek dingah nangmah cu a zungzal tein ka pawng te ah na um zungzal caah hin na um zungzal caah hin Bawipa Pathian kaa lawm tuk ti khi a phu. Pathian sining he kan ruah te khan u le nau hna kan nunnak hin zai dingmi nak in zeidah tam deuh lawmh dingmi tam deuh lo ma lawmh dingmi he tam deuh eh lawmh dingmi hna he li si lau si law kan rel cawk lai lo dah ka ti. Nanmah chungkhar cio nan nunnak he list lau la nan rel cawk bak lai lo lunglawmh dingmi bia pawl he. Sihmanhsehlaw midang he na tahchun citcet ah hin cun minute 2 chung khin zai ding lo te sa ko lai. Mi he na tah le cangka si zai awk kha na hmuh colh ko lai. Cucaah cun vawlei ah hin kanmah mit hmuh ningin khua kan ruah lo dingmi kha rak biapi tuk he. Kanmah le kanmah kong kan ruah tik zongah hin kanmah nih siseh ti kan duh ningin tah lo khan Pa Pathian hi a kan sertu, nawlngeitu, amah ti ning in khuakhang i a ṭha bik in kan nunnak zong a hmangtu Pathian si i kan pawng ah um zungzaltu Pathian si ti kan ruahnak nih khin kan khuaruah ning le kan ṭhut dir ning zong kha a kan sersiam dingmi khi a si. Salm 139 pathum kan relmi kha i zoh u law Bawipa Pathian ka tuahmi thil vialte na hngalh dih caah hin Bawipa ka lawm tuk. Leng ah ka chuah ah siseh, ka ih ah siseh, na theih zungzal caah hin Bawipa ka lawm tuk ti ding si ko. A hme panga van zoh u law Bawipa Pathian zei si nangmah um nangmah hi um lo ding in hin hei in ṭhial ning law ṭhial khawh dingmi zong si lo ve. Khoika hmun khoika hmun zongah keimah bawmh dingah khan na um zungzal caah hin Bawipa ka lawm. A hme pasarih in pahra zong kha zoh u law Pa Pathian zeitik hmanh ah keimah sinin naa hlat bal lo. Khoika ka kal zongah na um, cho ka kai zongah chuk ka zuan zongah na um i cu na um zong cu keimah kha lam hmuhsak ding le bawmhchanh dingah na rak um zungzal caah khan Bawipa ka lawm e. Pa Pathian nang cu lamkaltu 17 24 bantukin hi kan sakmi biakinn menmen han ummi Pathian na si lo e. Lei le van ah khatmi Pathian na si caah hin Bawipa kan i lawm tuk. Korin kuat khat dan 12 caang 16 kan relmi kha van chim u law Bawipa nang cu a zungzal tein aa khat zungzalmi Pathian na si i zei paoh zeitik caan paoh ah aa thleng balmi Pathian na si lo i midang tu hi different gift Pathian thlarau laksawng dangdang na kan pek i Bawipa lam phun kip in kan nunnak ah hin na kan umpi zungzal i tlamtlinnak ah na kan kalpi zungzal caah hin kan i lawm tuk ti khi Pathian sinah khin chim ṭha si. Cun kan nubu pawl khi thlacam ve tawn hna kaw zingka 10 khin 2 tiang hrawng kan cam i a min a rawl ulh tiah an sak i a min thleng aw ka ti hna i ya sia thong kan thlen lai an ti a rawl ulh te he phiu thlacam te te ko a cu cu 10 in 2 kar ei lo tham cu kan nih pawl he kan ei bal ṭung lo cam lo zong kan ei lem lo i a rawl ulh timi te phiu ko nubu thlacam tiu ma cu 2 hnu cun rawl ulh thla an cam dih hnu khin buffet i dang an hmang chap ri hoi cu thong kan thang na kan chiat tuk ti se le hin cu rawl ulh thlacam si lo rawl ei hlan thlacam si. Cucaah cun a min thleng ko ka ti hna. Ka hal hna cu makha cawnpiak an ka fial ve. Zing 10 bak i 2 tiang nazi 4 chung bak biachim hi fawi hlah kaw. Kan chimmi kong hi ka ruat tawn i a tam taktak khi si kaw. Hihi thla nan cam ah hin zei kong ko khi dah nazi 4 chung hin an hei chim tawn ka ti hna i an chimmi zong kha an thei vet lem ve lo em kha kha. An nih bur an hei ti sawh tawn ko rua kha. Mah ca kha a piang thar set lomi soi ding hin um hlah u. Tha tein lungfim tein thla cam u. Ka lo ve. Au hri hrawk lo. Nan bia zong kha nalh lengmang lo. Pathian he vei hnih le vei thum chim lengmang hau lo. Hei ti hna. Anmah lila deng ti mi he chun ni tla rawl ulh thla kan cam cun chim awk kan thei bak lo an ti. Nan thei lo cun ṭin ko hen hu. Cu can can thei lo bu tiang tiang thla va cam cu hau hme maw? Ka capo nai a cia tuk nai. Mah tikah khin thlacam mah hin a ṭha bik te an ruahmi cu kanmah duhmi hal lengmang nak nakin khan Bible i Bawipa sining le Bawipa nih a kan zohkhenh ning vi vialte hi Bible ning tein char i Bawipa sinah lawmh bia chim. So lo maw? Ahcun Bible hi thlacam lo nan chan chungah a dih kho lai lo an ti. Bible hi mu. Ahcun atu kan van cawnmi vialte hmanh kha thlacam u sulaw, lawmh bia chim u sulaw, chim cawk ding si ti lo ai. Lo mei. Mah ca cun zumtu nun hi zaangfak a si ve tawnnak cu aa lawm tuk dingmi Bawipa a thluachuah rel in aa lawm tuk dingmi kha thluachuah kan rel ti lo tikah cun thinhung biu zungzal in ai puang bu zungzal kan um cu. Ti ko. Nihin kha anai hrawng hi minak khi capo seih an thiam chin lengmang ve Africa lei khi an mirang holh khi theih tuk si lo nain khin. Nihin cu ka karat lai ah khan Africa pa capo kha ha ṭaih pan ka zoh cu. Chungkuh le zeilo Chin ti an nun an sau tawinak kong kha chim cu. Ziah Chin ti hi cakei nganpi hi a nun a tawi tuk nan thei maw timi kha chim. Mah hmanh cu a nu khi kum 16 nung i a pa khi kum 10 lawng nung ti. Chin ti papi khi nganpi kha ni kum 10 lawng rong nung rua cu ka thei bal lo. Chungku hi kum 100 nung ti. Mah cu dok kan kan CBCUSA kan office secretary pa Pu Ceu Hlun khi exercise tuah huam ve lo cu keimah phun si. U Hlun mi hi exercise na tuah hau e ka ti. Ah sia thong dai tein um ko. Exercise a tuah lengmang mi saveh khi kum thum lawng nung e. Exercise a tuah bal lomi chungkuh khi kum zakhat nung ko. Sa cun exercise tuah hi cu ka fial hlah a vuak la lo. Thla or zong nih a ka fial a ka fial kho lo. Van thawng lian zong nih a ka fial a ka fial kho lo ti si. Exercise tuah a tli zungzal mi chungkuh hi kum thum lawng nung ti. Lo sorry save kha chungkuh tuah bal lomi tu kum za nung. Minak pa nih cun aa thawh e. Minak pa cu aa thawh ve. Ziah chin ti hi kum hra lawng a nu he a nun sau deuh a pa he a tawi nan thei maw te. Amah lila nih a timi cu chin ti cu a nunnak ah khin ti bia ṭha chim bal lo ti. A ka van an bak hin ai puan cia bak hin a um ti. Zeidah ka ei lai ti ro ka ruat i a nun khi aa nuam lo tuk ti. Saseh ding, va thah ding, va nawn ding, a haham hmanh han ti ti cu zeiti hmanh in he has anger problem ti. Thinhunnak piahtana ngei ti. Chin ti cu maw mah tik cun khi tluk bala ṭha vawlei cung i king of jungle timi pa khi kum hra lawng nung ko ti. Ziah Chin ti nun nu hi kum ruk khi Chin ti pa nak hi a nun sau deuh hnga ti. Chin ti pa tluk tatai in cun ni hi a zia chia lo ti. A thin zong hung lo tlawmte tal khi teidornak nun nei ti. Ziah chungkuh hi a nun sau hnga ti. Anih cu buainak kong hrim ruat lo ti. A thin zong hung bal lo. A ti khawh tawk te khi a kal ko ti. A re thei cu aa din i a lu te kha chiah ko ti. Ti zong ti bal lo ti. Ṭha tein um i lungretheih pei aa pek lo cu ti. Minung hi ti Chin ti phun kan tam tuk ti. Nanmah Khrihfabu member zong he Chin ti hmanh a ti sawsawh so Chin ti tum nan lawh ci cun tawi te lawng nan nung ko lai cu. Vawlei nunnak hi ai puan phun le thinhun phun in ruah ahcun ka dole thawhhlan bang dah thin hung cu si ko lo mei. Nan nih company ṭuan mi pawl hei tuak ko la thaizing bak ka tho lai kha supervisor nu muichia nawn pi thin tawi tak mi sin ka kal ṭhan cang lai. Har tak cu ko lo ma. Cu i va le zuri chap chap i zan lei sang hong ṭi ne mong nawn ne va va dawh lo mi pi zuri pi hmuh peng har tak si ko lo mei. Cu i fa le chimh ngai lo nawn pipi what's up bro ti bong bi tholh mi rual ne van kulh ka dual na ti lio foi ti cu. Lian Do nih cun Dallas pawl cu nan pawng ah hri chiah ngam ding si lo an ti cu si maw ka ti ziah hme ka ti. An inn man fak tuk le an bill an pe kho ti lo le hri awk rumro an lung an chuak le an pawng hri chiah ngam ding si lo an ti hna si te. Chim duhmi cu thaizing kan tuah hngami zoh u law a fiang cia dih cu. Hakha music thiam takmi Min Aung timi hla ṭial thiam pa kha sia zei lo ah sushi tuah cu ke Seattle ah khan ka va tlawng hna i ka Seattle khan cawnpiak ah ka va kal le anih kha Hakha te naa dawmi ka si rawl ei in ka kawh cu an sushi kha a ṭha tuk an tangka tampi in hmu. Zeitin ong te sushi tuah cu a nuam ma ka ti. Ka nau anih cu ka nau te ka nau thawng te ah tangka cu kan hmu bak ko ee mah zatzat tangka ka hmu te lai ti zong hi ka ruat bal lo ti. Sinain a ka simh bakmi cu zan ih hlan bakin thaizing zingka ka tho lai i avocado ka at lai zil ka at lai ti theih cia dih kha fawi lo ti. Nikhat chuak i thlen bal lo ni hnih chuak i thlen bal lo avocado cucumber buh zil le thawhpat le buh ro ro motor mong pah zong he ma cu ka tuah lai ti kha hngalh cia lawng te si ti khan thin na tawi ti. Nan nih kan nih cu hei tuah ko law tlangpi in cun rian har tein kan ṭuan i a fiang bak mi zeitik hmanh kan rum ti lai lo cu. Tuak law nan income hi pa khar te pawl cathiam pawl income hmanh hi tam lo cu mu. Kum khat hin ting khat mu hna seh law kum khat ah sei se kum 20 cun ting 20 lawng si ko cu. Ting 20 cu zei zeite khi si lem lo. Warehouse ṭuan mi nan nih kan nih hei cu Dallas zong khin ka chimh tawn mi hna cu ka dol hna a rum phun design in khua ruat hlah u. Pathian dawtnak nan rum ti lai lo. Rum ding mi rian zong nan ṭuan lo khakha a rum te nga step phun nawn nan ruah hi nan re thei cu nak cun ka si a fak lai Bawipa tu hin i pe ko ning tiah lungthiak tein cohlang ko. Cu thla khat thong khat hnih le zanga hmu i kum khat i thong 20 le thong li hmu i si ko lo maw, kum hra ting khat thei hmu hnga ding mi, kum 20 lawng rian ṭuan kho hnga mi, a dihlak i ting thum hmu ding pawl rum taktak ni zai khuaruah hi hrokhrol si. Hman ning te tu in nung o, pawcawmnak rian te ṭuan lo. Weekend hi tha ten nan chung te kha nan phak te hna ko i pu mu khua zei maw OT ka ṭuan hai te phun no. OT nan ṭuan zong han nan chan chung a ting ruk pin nan pet lo a cu chan chung pumpuluk ting ruk mu nga lo mi te hna khua zei maw vanlawng caw te ding de deng phun nawn OT ṭuan ta zong hi tlamtlin lo si ka ti tawn cu. Cun ka hei ruah tawnmi cu nannih vawlei ah khin khua khi negative lei in kan ruat lai ti ahcun chin ti bang hrum culh hrum colh ding lawng te si. Sihmanhsehlaw positive lei in kan ruat lai ti si ahcun kan nun rih mi te hna thluachuah tuk si cu. Voikhat cu caan ṭial le pakhat pa kha pakhat pa kha vanlawng aa mawngh i vanlawng a mawngtu pa kha motor ka cit pa nih khan hngar tuk an ti cu. Motor cit pa nih cun lo i ah vanlawng tal ka rak ngeih ve hnga lo ti. Motor motor cit pa cu a pawng in motorcycle cit pa nih kha a zoh i ah motor tal cu rak i mawngh khawh ve lo ti a hngar ve ti si cu. Motorcycle cit pa cu nih cun motor cit pa a hngar kar ah cun a kehlei kam i set bing ah citmi te nih khan zah chih lengmang ko thlan chuak motorcycle ti tal hi rak ngei ve ning law ṭha hnga ti ti si. Set bing cit pa cu a kehlei kam ah ke kal mi pa nih khan eh set bing ti tal hi cu rak ngei ning law ṭha ve hnga a ngar ve ti si cu. Ke kal pa cu a kehlei pa khan kebul pa nih khan a van zoh i oh ke te tal hi cu ṭha hnga tiah a hngar ve ti si. Chim duhmi cu kan nunnak ah khin khi thil dangpi kan cuanh lengmang ahcun kanmah kha kan i lawm kho ti lo. Pathian sin i lawmh bia chim awk kan hngal ti lo. A biapi tukmi zeidah si ti si ahcun Bawipa Pathian zatawk in thluachuah na pekmi ka si. Ka herhmi kong zong ka pawng an um zungzal ko i kaa lawm tuk ko ti tu kha rak biapi deuh. Lawmh bia chim thiam lo he si a vang ngai cu ta ko. Mah ca zong a har, a bawmtu ca zong a har. I Laimi hi kan ṭhancho ngai te ka ruahmi cu lawmh bia chim si ti. USA kan i theih lo kar ah thank you hi kan rak chim ngai i kanmah pawl zong hi. Kawlram chung kum 30 kan chimmi thank you nakin US kan um i kum hnih kan chimmi tam deuh lai dah te ko. Thank you, thank you kan i tung zungzal le vom kuak hoi pa nih cun Sia Thawng hi Mirang pawl hi thank you hi an practice maw? A ka ti. Siang na mon chim hna nga a ka ti. Ya ka thei lo te. Yam he cu ti cun thank you kong cu na lungre thei ti. Mirang nu pawl he kan van i ton bak ka thil an kan tuah piak, anmah nih an kan tuah piak ah khin thank you an kan ti cu. Kan nupui le vial kan cawm hna nong thank you an ti bal lo. Fom khua khoi ban. Kan ni lai nu vial kan cawm hna zong ah hin thank you an ti nemmam lo. Mit pawt nawn hen kan min hen kan rek hnawh le kan hong lawi ah hin anmah tu nih an kan thah deng le hi zeilo hi mirang nu pawl hi siang na man cawn hnga ka ti. Ah ka dua ka thei lo, cu nu bu cawnpiak nak hal te hna. Ma cu pa nih cun cawnpiak pah ah hriaunak ding caah Sia Thawng US hi vancung khua ah thlapa an kai bal la lo a ka ti. Hi thlapa an kai an timi an lih sa ko la ka ti. Ziam he cuti rumro cu na thin han le an kai ko e ka duat. Ah an kai la lo. Ziam he ka ti. Walmart i rian kan ṭuan ṭimi mirang ka zoh ka zoh hna le keimah nang a malh deuh mi an tam tuk. An kai bal la lo. Ah ka dua thlapa a kaimi pawl pawng an um bal lo le sila. Walmart cu thlapa kai pawng umnak si lo cu. Cuti cun maw si hnga? Kan i nuam cu mah khawipa cu rian kan rak ṭuan le a phak ka khan i beer cawk duh ko. ID hau ID ngei rih lo cu ka va kal ID in ti ka kir mirang holh le ka thiam lo. Ka thin hang cang le ka fapa kum thum kha ka vai ken le gate station cashier bak ah cun ka fapa cu ka ṭhutter te kung ka ṭhutter i beer dur cu ka va lak te cu ka sin i ID an ka ti mi he my son 3000 ka ti te. Mah cucu zeidah na duhnak si ka ti. Hihi ka fa si kum thum a si cang. Ka kum tling cang te ka chim duh mi. Sia thawng ka fapa bak no beer ka cawk aw. An in pe maw ka ti pek te ka fapa cu an zoh le a tling ko la an ti lai ka pek ko. Ka fapa bak an beer ka cawk te sia thawng phung na chimnak zong a chim ko a ka ti. Kan chimh mi hna si a min tu cu ka chim lo. Ti cun si. Kan bia khi von von pe u si law kan nunnak ah hin lawmh bia chim ding khi kan ruah ahcun chim awk hi tampi ko. Bawipa na ka umpi ca ka lawm, na kan zohkhenh ca ka lawm, kan nupa farual ten himnak na kan pek ca kan lawm, kan dam rih ca han ka lawm. Ca cun nutung cawnpiaknak zong ka chim tawn mi cu va zuri te nan ngeih zong hi lawm ko. Zuri te va ngeih khawh ding i thlacam mi hin tam tuk ko. Na duh setsai lo cun hong in chuh le na lo taktak lai. An in chuh hna lai i an kal taktak ahcun nan ngai chih lai dakaw. Cucaah cun zuri te nan ngeih zong ah hin ah Bawipa thluachuah tiah i lawm ko. Nupi zai tam te nan neih zong ah hin i lawm ko ka dol hna ralrinnak petu a lam an si hi. An nin zai hnawh peng hna lo cun Laipa he daithlang dingmi kan tam tuk i. Bawipa nih zai hnawh dingmi hnachettu ding te i nupi Bawipa ka pe ko te thlacam mi han tam tuk dakaw. Ngei kho lo dakaw si ko lo maw? Tikah hi biakinn chung hna hin ngakchia pawl in tuai hi kei ka duh ngai cu. Cheu cun rem hna lo cu maw? Mirang ah mino pastor an kan cawnpiak mi cu nan biakinn hna a cheh rih ahcun i lawm an ti. A ruang cu mino an um rih tinak si an ti. Hmailei ahcun nan biak hi a dai lai. Mithla hna lawng um lai ti khi si ko cu. I leadership zong ka chim ṭheumi cu Lai pawl hi thla kan cam lo tuk i biakinn 1.4 million cawkmi hna hi mithla um fawi ti tawn te. Mithla nih hngah fawi ti cu nan biakinn zong hi mu ni sawsawh ah hin nanmah nan ra ṭung lo ka ti tawnmi cu bill a pemi pawl tu he ni sawsawh hen rian kan ṭuan zarh khat ah ni sarih chung bill a pe lomi mithla tu hen rak um cu ka hen mah kha khan e bill petu pawl an hong i pum cang lai ti kha zarh pahnih an nazi pahnih te lawng kan hong hman cu mu mah kar te khan van kan kianh ta. Hi ngakchia pawl hnachet tuk i an um rihmi hi hmailei kan Khrihfabu hi a ṭhang te lai ti khi ruahchannak petu si caah hnachet mi an um hi lawm an ti. Hei chim duhmi cu hnachet kho dingmi fale te hna kan ngeih rihmi khi zeitin i lawmh ngai ding khi kan rak si ko. Nan von theihthiam ngai caah ka bia ka fun si ahcun Pathian hi zei bantuk Pathian dah si? Kan pawng te ah hin a um zungzaltu Pathian a si. Cucaah cun keimah lawng ka um rua te hin zeitik hmanh ruah lo ding si. Bawipa he kan um zungzal ko. Kan biachim kan holh rel kong ah siseh, kan nunzia zong hin Bawipa kan um zungzal ti kha theih hau. Pahnihnak ah thinphannak kong, nunnak kong zong ah Bawipa loin ka si lo. Bawipa he kan um caah hin ti kha na ngam ding si. Keimah zong he kan hong upa deuh i ka ralṭha deuh. A ruang cu ka ṭhawng deuh tinak cu si lo. Pathian nih kan umpi ti kha ka zumh deuh i ka hna a ngam. Tangkua kan si lio ah Paletwa kan rak um i a kan rak i pum i lung in kan cheh ko e. Kawlram ah i pum i lung cheh te chim tawnmi khi a um taktak cu. Ma cu cu Paletwa an kan rak tong i an sual ve ning cu hei tuak ko law. Biakinn hmun nganpi ah khin minung 300 hrawng kan i pum cu civui kan tuah Paletwa miu ne kanmah Laitlai pawl civui kan tuah i hei tu a cung cih zong um lo cu ma cu motor lam he kan naih te an si ma cu to lung hi tia tia hi zapi lak bak cun an cheh ko cu a cih zong um bak lo mi khi cucu Hakha a felmi cu hohmanh an zuang ngam lo mah ca khan zuri hi kei hi ka dawt ngai hna. Mah ahcun Hakha khi paṭhawng ngaimi Chiralan ah khin pa biak kan timi um ko. A hi Yakhain pawl he phop hna ning ti pafel paoh cu kan zuang ngam lo cu lung an kan chehmi kha. Anih cu zuri pah e va chuak a va dawi hna e va ṭhuat hna Yakhain pawl cu an rak ṭih ngai hoi cu anih kha sau tuk pala tuah um ko. Amah tu nih a va huai dih hna e mah cucu thaizing khi ka ngakchit lio cu si ko ka dua ma kha kha Ah, zahan an kan ṭhuat kha na va ṭhuat dih hna ka lawm bak. Ma kha piangthar mi pawl cu hohmanh kan zuan ngam ṭung lo ee nangmah lawng phei zuang ngam min si ko kha bawipa ca kha hei ti. Bawipa ca zong si lo cu an in cheh mi hna kha ka thin hang reng ti. Ani cu bawipa ca le ca lo tuak lo. Pum lio cheh hrim kha ka rem lo ti. Cu Pathian Ai chim duhmi cu mah kha kan i pumh ka thinphang cu ka hmet lio si ca khan maw an kan cheh hoi ko lai timi thinphannak ka nei. Cu kan rak kan rak um lio ahcun kan i pumh tik tang tang ruk tang sarih hrawng lawng ka si cu ka ka thinphang. Atu cu India khan mission kan on ne Khrihfa simi paoh an thah hna nak khua ka phan i ka thinphang lem lo. Ka va kal thluahmah ko e. An rak thah tawnnak hna zong ka va hmuh. Cu i khua ka ruahmi cu ah ya paletwa kan um lio he khan zeidah ka dang hnga ti kha ka ruat i ka ruahnak ah ka rak ṭhangcho ko rua te ka ruahmi cu oh Bawipa nih hin India ram zong ah kan umpi ko ti kha ka zumh deuh ca si ko lai hi ti ka ruat. Cucaah cun nanmah cio zong nan zumhnak ah khin Bawipa nih umpi mi kan si ko timi nak a him deuhmi zeihmanh um lo. Kaka mah belte cu kan palh sual lo dingmi cu Pathian nih kan umpi caah kan him vawlei harnak kan him zungzal lai ti kha i ruah dingmi si lem lo. Vawlei harnak lak kan um caah harnak zong kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw harnak kan tongmi chung zong Pathian um ṭhiamṭhiam. A kan tonpi, a kan luatpi lai, mi nak ṭha deuhmi plan zong a kan chiahpiak ko. Amah lo in khua kan sa bal lo ti khi kan i tlaih zungzal dingmi ka van chim ka duhmi si. I kan caan tangmi te hi van lan u silaw khakha Bawipa cu Pathian cu zei bantuk Pathian si a kan umpi zungzal tu Pathian si. Zingka cu Pathian cu a ṭhawngmi a si e. Cu Pathian ṭhawngmi cu zeitin a kan umpi zungzal tu Pathian a si ti kha chim ka duhmi si. E a pathumnak ah kan caan ngeihmi hi nawl zeizong vialte cung i nawl ngeitu a sinak kong in kan van zoh ṭi hna lai. E. Pathian hi zeizong vialte cungah hin sovereign an ti i nawl ngeitu a si. Amah lawnglawng hi thil vialte cungah hin nawl a ngei i Bible nih timi cu Pathian nih zeizong vialte hi amah ṭhawnnak ding caah sorry amah caah amah nih amah duhning a ser ti si. Ka nolh sia cun Pathian nih zeizong vialte hi amah caah amah duhning in amah nih a ser ti si ko. Cucu sovereign timi nawl ngeitu a sinak khi a si. I chanrelnak cauk pakhatnak a ngan 29 chanrelnak cauk pakhatnak a ngan 29 hme 12 kan zoh ta hna lai. Kan rel ṭi tuah lai maw nan um har sual lai. Chanrelnak cauk pakhatnak a ngan 29 hme 12. Okay, kan rel hna lai maw? Rel ṭi hna usih. Rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sinin a rami an si i nangmah nih zeizong vialte kha na uk dih. Na kut chungah hin ṭhawnnak le thazaang a um i na kut chungah hin mi vialte nganter khawhnak le thazaang pek khawhnak a um. Cucaah kan Pathian, nangmah cu kan in lawmh i a sunglawimi na min cu kan thangṭhat. Mah Baibal cacang ah hin tawi tein kan van zoh si ahcun rumnak siseh ti, upatnak siseh, khoika in dah ra ti? Pathian sinin Bawipa nangmah sin rami an si. Nangmah nih zeizong vialte hi na zei dih ti? Na uk dih ko ti. Zeizong vialte khi aa telmi cu kan nun i a cangmi thil vialte zong khi aa tel cu. Vawlei ah cangmi thil vialte zong aa tel. Cucaah cun zeizong vialte zeizong vialte a cangmi thil vialte kong i nawlngeitu cu ho? Kan Pathian bak he a si ko. Kan Pa Pathian he a si. E chanrelnak a pahnihnak ah kan van i ṭhial ta zok hna lai e. Pahnihnak 20 a ngan 20 a hme paruk ah Maw Bawipa, kan pupa hna Pathian, nangmah cu vancung i Pathian na si lo maw? Miphun hna ram vialte cu nangmah nih na uk lo maw? Nangmah na kut chungah lianhngannak le ṭhawnnak cu an um i ahohmanh nih an in celh lo. Kan in langhter cu Pathian nang cu vancung i Pathian na si. Miphun hna ram vialte zong a uktu nangmah na si ee ti. Nangmah na kut chungah hin lianngannak le ṭhawnnak vialte hi a um i ahohmanh nih an i celh lo a ti. Mah Baibal cacang pahnih kha kan zoh tikah Pathian sining ah zeidah an langhter kan ti si ahcun Pathian hi zeizong vialte cungah zeitin uktu a si ti kha fiang tein an kan cawnpiak khawh. Zeizong vialte uk tikah ka bia ka nolh lai. A cangmi thil vialte cung zong hin a uktu a si ko. Cantertu zong mah a si, daihtertu zong mah a si. Cucaah cun caan tampi ahcun khua kan ruah tikah khin kan ruah ning theng hin Pathian hi rian ṭuan lo nain, lai lo nain bochan ah ṭha bik komi cu Pathian nih hin zeivong vialte hi nawl a ngeih ko ti theih khawh le zumh khawh kha zumtu kan ca hin rak biapi ngaingai. Job 41 a hme hlei khat khi ruat u si law amah a dohtu paoh cu ahodah hma pu loin a um hna? Van kaupi tangah hin pakhat hmanh an um lo a ti. Mah nih langhtermi cu who has a claim against me that I must pay? Everything under heaven belong to me. Vawlei tang van tang i ummi vialte zeizong vialte hi keimah ta an si i ti. Amah a dohtu paoh cu hodah hmapu loin a um hna. Tawinak kan chim si ahcun a doh khomi zong kan um lo i Pathian hi. Van tang i thil paohpaoh hi ota amah ta amah hngalhnak tang a cangmi lawngte a si. Amah Pathian kha va ralchanh khawh dingmi le va sersiam piak khawh dingmi le mah nih va mersan piak khawh dingmi Pathian a si lo i amah hi zeizong vialte cungah nawl a ngeitu a si ti kha kha Bible khan kan hmuh khawh. Salm 75 paruk pasarih a ka va ṭhial lai. Salm 75 paruk pasarih ah biaceihnak hi nichuahlei in siseh nitlaklei in siseh a ra lo a ti. Chaklei in siseh thlanglei in siseh a ra lo. Bia a ceihtu cu Pathian a si i a cheu kha a ṭhumh hna i a cheu kha a cawi hna. Biaceih hi nichuah nitlang an rami si lo, Pathian sin a rami si cheukhat kha a ṭhumh hna cheukhat kha a cawi ko hna. Bible a cohlan a har taktakmi pakhat ah ka ruahmi cu Pathian nih zei si Faro siangpahrang hmanh a lungkhawntertu kha ho si ti keimah ka si ko dakaw. Mah ca cun hi phung hi chim u selaw Min Aung Hlaing lungkhawntertu zong hi Pathian si ko dakaw tiah ti u selaw ngaih har ngai lai nain a si lai lo ti awk ṭha lo cu. Kan chim hna hmanh lai maw ka lung ah pakhat a tangmi 2017 ah Hakha cawnpiak ka sawm hong tlung mino conference Hakha peng khi zong le khi zat mino lakah khin conference kai mi zathum lawng an si. Zathum cu lungbiak in mino zat hmenh khen si lo cu. Ka hal hna cu. Zan fatin te chungkhar pumhnak tuah min in kut thlir tuah ka ti hna pahaman nin thlir lo. Zarh khat vei khat kan tuah timi nan kut thlir tuah o ka ti an thlir lo. Thla khat vei khat tuah mi nan kut thlir tuah o ka ti pakhat nih thlir nu te si. Mah cucu hodah na si ka van hal le khoika khua dah na si ti van ṭhat ah kanmah khua rak si cu a zo khua. Zo khua ka si ti a zo khua cu ka theih pah hna cu kanmah khua si ca. Na nu ho ka ti dawt nawn te dawt nawn cu hodah si ti si zo khua pastor nu si cu. Zo khua pastor nu te chung kha thlakhat vei khat ah zeilo an rak tuah tawn tinak si. Mah di cun khoi kum khat vei khat tuah mi tah ka ti hna an kut an thlir bak lo hi. Langmi cu Hakha peng hi minung 300 hrawng phan si kaw khua kip in Hakha peng mino conference hna cu khua i bochan deuh mi khan thawhter hna cu fel deuh mi maw chungkhar pumhnak hmanh tuah bal lo. Hakha cu kan rak umnak khua si kaw kan nih cu kan theih dih hna cu mu Hakha cu kan mit zoh hin kan i thei dih ve. Pastor 35 ka auh hna. Keimah nih Bethel biakinn ah khan ka dual hna Hakha mino kong ceih tuah si i cawnpiak zong si lai lo kan chi nih hi ceih tuah ka si. Nikhat chung biaceih huammi paoh rau ka ti hna 35 an rak chuak i keimah nih khan chuncaw ka dangh hna i kan ceih. Hakha mino ministry activity cu vei lawng cu choir kai lawng si. Maw hlan cawng thiang dih Hakha church paohpaoh cu. Hla cawn khi fel bik si ko Hakha cun. Kei hna hi ka rak fel ngai i ka tuah khawhmi cu hla hruai lawng bak si. Daw sah ti zungzal si ko zarh fatin te hi. Mah cucu hla cawngmi hi zeitluk in dah kan tam timi kan lak ko cu. Khrihfabu vialte pastor kan lak i hla lawng kan cawng cu mu Hakha mino cu. Hla kan cawng i hla a cawngmi hi mah lio ahcun Hakha ah zakhat ah pahlei nga an tling lo. Mino kha zakhat ah 85 kha biakinn an panh lo. Thantlang aa khat bak. Hakha Thantlang maw? Mah tikah mino pumh te maw um lo. Sang pumh um lo. Sang pumh khi upa cawh hrup pen kan i pum an ti. Cuikun ah mino pawl cu sang pumh an chuak maw ka ti an chuak lo an ti. Mah in khan mino pastor pa an lak ka mi te khi um me. Nangmah hi hnu bik ah mino pastor lut mi na si. Na hawi le pawl hi an tam deuh lai sakaw ka ti. Mino vialte hi zarh pani ah zeidah an tuah ka ti. A leh mi cu siathawng kan ram hi a ṭhang tuk hi nungak tlangval pawl hi cycle an i cit i khi loklung ah khin wine lo um cu timit ah wine lo um bualtak ah wine lo um zingka han i sawm wine dum ah han kal ti ko ti. Mah cun cheukhat hi NGO an ṭuan i ti. Zarhpini hi an pu le pawl he Chin ṭawngṭan hrawnghrang Suimiu daw hrawnghrang rawl dang nih an hman e. Mah lio cu Zion ah phung ka chim i kan ram hi Aung San Suu Kyi nih democracy ning tein atu hnu kum nga kan hruai rih si ahcun Hakha Thantlang piang kan phan lai lo. Nihin mino biak na phanmi hi zakhat ah hleinga hmanh si ṭung lo, democracy nan ngahnak kum hnih lawng si rih. Kai ka ruat bak ko. Tu tikah ral thawh duh te ba ruat lo ci. Ka ruat bak. Min Aung Hlaing nih hin uknak la lo hin Aung San Suu Kyi te nih khan ṭham hnih hrawng van peh hna seh law kan nau le vialte khi tek ka tu van kai hna seh law US bantuk hin zalonnak ram si taktak seh law biakinn hi kan phan hnga maw ti ka ruat bak ko. Cun ral kan ton zong ka lung hei dongh tuk lomi cu Bawipa nih amah kan hlak sual nak hnga lo hna si ahcun ral hna hi rak thawhter ko men lai dakaw. Atu ka lawmh tukmi cu makha lio rak i pum lomi vialte kha CDF sinah ko an sakhan kip ah biakinn um i thla an cam zungzal ko. Keimah zong phung ka va chim cu Zahnak sakhan le Hakha Tazin Thu sakhan ah phung ka chim. Zahnak sakhan hoi hna cu an biakinn ṭhat ning hi mah khongsong pawl cu Aung San Suu Kyi lio i biakinn phan mi si lem lo cu. Pathian khuakhan hohmanh nih kan hngal kho lo. Kan hngal kho lo. Cucaah cun kei cu tin khei zumh ko. Pathian hi zeizong vialte cungah nawlngeitu si caah hin ṭha te ruahmi um ko lai ti ka zumh bak. Cucaah cun mizumtu pawl i kan herh bikmi cu Bawipa kan nunnak hin zeidah na duh ti kha kan hal lengmang mi kha biapi si ko. E hei tu ko law CDF pawl zong cu an thok ka te cun ka hei umpi hna i Pa Khar he nangmah nih kan hruaipi ko tuah. Nang CYO e kan pupi na si fawn. CYO min Aung Hlaing si cu Pa Khar he. Amah tang ah hin a duh pi paoh kan tuahter ko kei he. Kei hna hi a tape kum li ka rak tuan bal cu. Nawl ngai tein ka um. Dai te nain a duh ning paoh kan uk. Siangbawi nih khan chan hoi cathiam cu sinak an biak an al ngam lo cu. Ka siang awng min si ti khan kan ni Lai tlang siang kai pawl ngan a hman lo ti kan theih zong kan al ngam hna lo. Mah ka pa Khar le siangbawi he kei ka ca cun Min Aung Hlaing bak an si ko. Mah ca khan hi hna pahnih he ral do hna seh ti kha ka duh ka kauh hna cun pahnih kha Pa Khar le siangbawi cu CYO Min Aung Hlaing kha hi ral tho cang lai hi. Cucaah cun CYO nih nan kan hruai hau. Keimah nih Khrihfabu tangka kholh hna la nanmah nih ṭuan ka ti na lan duh lo. Keimah naun piangthar deuh. Siatawng ral he cu kan ti kho la lo. Ti le. Mah kha keimah kha kaa thawh cu. Pastor kha kaa thawh ka va tlung Thantlang peng vialte ke CDA camp vialte ka phan dih Hakha ka phan. Zeisi Lautu Mara Senthang ka phan dih cu. Kaa lawmh tukmi cu CDF sakhan vialte Bible study in tuah dih i ka rian repit Khrihfa upa te hna tu he Bible study nan rak tuah lo ko cu. CBC USA buza le bu 20 le Khrihfa upa vialte hi Bible study tuahmi le thlacammi bu pakhat hmanh nan um lo. Mah nan nih cu nan ngei ti nan fel bak. A nai tuk rih lai cu. Biakinn nan cawk hnu nan tha thawh bia si lai. A ṭha ngai ko. Zahan ka chimmi thingkung cin phun kha si. Luan ciami saupi kha ṭha bik nain atu hi ṭha bik ṭhiamṭhiam rih. Mah khakha 120 Khrihfabu he Khrihfa upa thlacam zong hei um lem lo. Bible study zong um lem lo. Khua ka ruah tawnmi cu oh, ral thawh hna hi mino thlacamnak hna rak si ahcun ṭha pak ko ka ti. Cun US zong hi ral tho sehlaw Khrihfa upa pawl kan cam ding si ahcun German hna nih eh, sorry Russia hna van kan tawng ta phot sehlaw Karen rapid hna hen nuclear cu van tla chun sehlaw a nuam ngai ko lai ka ti kai pa su ta ta kan van cam deuh men la atu cu kan hna ngam tuk cu ka dual hna senṭok lo kan ngeih ah ko vancung khua kai mi kan lawh cang cu kan zei pei lo kan dai thlang tawn cu kha cu biadang si ko seh ka chimmi duhmi topic cu zeizong vialte hi Bawipa nih hin nawl a ngei dih ko. Ral kong zongah, na damnak kong zongah, nan ṭhanchonak kong zongah, kan ṭumchuk ruate nan i ruahmi kong zong khin Bawipa hi nawl ngeitu bik a si ko. Pathian hi mu kan nawl ngeitu bik a si ko. Cucaah cun Salm 175 6 7 zong cun zoh u law biaceihnak zong hi nichuah lei nak in ra lo ti nitlak lei zong ra lo ti khoika in dah ra ti Bawipa Pathian sin in rami si e ti cu biaceihtu cu Pathian a si a cheu cu zeiti a ṭhumh hna i a cheu cu cawi ko hna e cucaah cun keimah ka zumhmi cu Bawipa nih hin hmailei kong zong hin duhmi hi thlak te hna lai e duhmi hi cawi te hna lai tak ruah ko Lairam zong hi Bawipa nih ai luat cang hna seh ti sila kan hei luat lai e zual chin chin seh ti sila kan hei zual te ko lai tak hei ruah ko cu caah nawl ngeitu hi Pathian bak si cucaah cun Pathian he naih deuh tein kan ṭhut kan dir dingmi kha rak biapi ngai te 45 Isaiah 45 a hme pasarih Isaiah 45 a hme pasarih ah kan hmuhmi cu keimah nih ceunak zong ka ser i ti muihnak zong ka ser i phundang kan chim si ahcun thlarua thluachuah nan ruahmi vialte zong hi keimah nih ka ser i vanchiat dah nan ruahmi vialte zong keimah nih ka ser dakaw ti khi si cu mu ceunak hi keimah nih ka ser i muihnak zong hi keimah nih ka ser thluachuah zong ka tlunter i zeiti vanchiatnak zong ka tlunter Bawipa nih hi thil vialte hi zeiti ka tuah dih hna. Cucaah cun vanchiatnak kan ton ah, lunglawmhnak kan ton ah, muihnak kan ton ah, ceunak kan ton ah, a hnu lei i nawl ngeitu cu ho? Pathian bak si ko. Pathian si. Mah tikah question phunphun cu kan ngei men lai nain al khawh ding si lo khakha. Ah, US nih Pathian an zumh an harh bik nak cu chanthar mino pawl nih siathong hi tluk dawtnak Pathian nih cun zeitindah a sermi minung pawl cu hell ah cu thlak hna kum khat kum hnih thong thlak zong si tung lo zungzal te mei kanghter ko cu zeitin a duh cu i American hmanh nih uico pakhat thah kan sian tung lo cu i a sermi minung zeitindah hell thlak duh an ti cucaah cun biak awk tlak Pathian si lo an ti huar ko cu A lo ngai cu an nih uico an hei dawt ning. Mirang an kan ennak tu cu uico tu an dawt i refugee tu an kan rem lo cu. Minung tu hi an kan rem tuk lo. An uico khi an dawt tuk an nupi le an va tu le lak an i ṭhen. Cu an kan hlen lengmang ve. Ziah Pathian hi lungdawtnak Pathian nih mi cu hell ah kuat an ti lengmang cu. Ka dual hna hell kuat le kuat lo hi nan rian si lo e a kuat ko hna e. Pathian hi dawtnak Pathian lawng si lo cu ta zei Pathian dah si dinnak Pathian si sualnak biaceih lo um kho lo ko lo mei a thiangmi Pathian si thurnak ah a cawh kho lo kanmah nih cu zei lawng dah si ti kan duh dawtnak Pathian lawng si ti kan duh cu a rak si lo ai dinnak Pathian hna si misual cu zeidah tuah hau bia ceih bak hau cu dinnak in a kan ceih tikah cun hell thlak ding kha automatic si ko kan sual caah. Ca dawtnak Pathian caah kan khamh ṭhan cu kan zumh lo cu kan tla ve ko lai ta si ko lo maw? Cucaah cun Pathian khi hman blu pakhat pi lawng zoh ding si lo zong khai chim ṭheo. Chim duhmi cu hi Pathian nih a timi cu Isaiah hi zoh u law fiang tuk an timi cu keimah nih zei ka ser ti ceunak ka ser i ti Zeizong dah ka ser chih ti? Muihnak zong ka ser chih ti. Thluachuahnak zong ka tlunter i ti. Zeidah tlunter chih? Vanchiatnak zong ka tlunter. Bawipa nih hi thil vialte hi ka zei hna ti? Ka tuah ko hna e. A ti ko. Cucaah cun zeizong vialte cung i nawl ngeitu hi hodah si? Pathian a si ko. Bible kan rel paoh ka cohlan khawh bak lomi cu tutiang te he hi si. Faro siangpahrang pa zong he a lungkhontertu he keimah na ko ka si ti hi cu tutiang te he ka celh bak lo. Ah, Bawipa na taya deuh lo e ti khi ka duh cu sinain a ti ko. I kanmah duhnak cu hi tluk i Israel miphun hremtu le vei lo tu hi cu Satan sin an ra seh ti kan duh cu ti a si lem lo. Hi lungkhontertu hi keimah ka si ko he. Mah tikah khan Faro cu mi fanau lungkhong ve han dawi hna i dawi ti lo awk kha rili sen zong khan zeitin a dawi chih thluahmah hna cu a lungkhawn tuk tikah khan ngol lo a dawi hna tikah zeidah cang a ralkap vialte kha rili sen chungah khan an thih dih tikah zeidah lang Bawipa Pathian hi Israel miphun hna hupphengtu Pathian a si i Faro siangpahrang pa zong nih tei khawh dingmi Pathian si lo ti kha a va lang huar ko cu. Cucaah cun Pathian khuakhan hi kanmah mit ahcun a taya lo, a fair lo, a si ding si lo ti a si men ko lai nain amah khuakhannak ah a palh bal lomi Pathian si ko. Zungzal tein zeizong vialte cungah hin nawl ngeitu Pathian a si ko. Isaiah 45 23 khi zoh u law ka chimmi cu a hmaanmi a si i zeiti aa thleng lai lo ti. Isaiah 45 23 ah maw ka chimmi cu a hmaanmi a si i aa thleng lai lo. Keimah nih ka min chalh tein hi biakamnak hi ka tuah. Mi vialte kha ka sinah an ra lai i ka hmai ah an kun lai. Na sinah zumh awk tlak tein kan um lai tiin bia an i kam lai ka ti. Ka chimmi cu a hmaanmi a si i aa thleng bal lo ee. Bible cu thar a duak te kan va kal ta hna lai. Matthai 21 mi 25. Matthai 21 25 te ruang dah Bawipa kan thangṭhat. Khi caan ah khan Jesuh nih a thawh i, Maw ka Pa, van le vawlei a zeitu a uktu, a fimmi le cathiammi hna sinin na thuhmi kha cathiam lomi hna sinah na langhter caah na cungah kaa lawm a ti. A fimmi le fim lomi kong kha kei char ka duhmi si lo. Ka zawn ka duhmi cu maw ka pa van le vawlei a uktu a ti. Maw ka pa van le vawlei a uktu. Pathian hi Jesuh Khrih hrimhrim nih zeitindah hmuh? Van le vawlei uktu Pathian a si ti kha fiang tein a hmuh. Mah thai pakul hlei nga van i ṭhial hmanh u law keimah tangka cu keimah nih ka duhduh in hman awk a si ko lo maw? Zeicahdah mi ka zaangfah hna hi nan hna a chuah tiah a ti. Mi hi tangka hi ka ngaih tikah zeiti dah ka hei hman kha keimah nawl si ko lo maw ti si ko lo mei? Mah tikah cun mi ka va zaangfah hna tikah hin ziah nanmah hi nan nah chuah e keimah nawl pei a si ko cu ti khi si. Nang kan i thlak kho lo Pathian khuakhannak kong ah. Johan a ngan pahra a hme 29. Johan a ngan pahra a hme 29 kan hmuh rihmi cu amah kha anmah kha a ka petu ka pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka pa zohkhenhnak chung in ahohmanh nih an ka chut kho an ka chut kho hna lai lo. Bawi Jesuh nih a fian tukmi cu hi a ka petu Pathian hi ti zeidang vialte nak hi a ngan dih i nawl ngeitu ṭhawngmi uktu si caah khan zeihmanh nih hin an ka chut kho ti lai lo ee. Cucaah cun atu zong ah hin khamhnak kong zong khamhnak tlau lai maw tlau lai lo maw ti khan al tawn e. Kei hna bian ka hal tawn mi cu sia thawng nau chuak ka hna hi hal tla sela Da lo hnga ka dol ka thei bak lo e Reverend Hoi Cung Tum te pawl hal te no. Theih lo mi tam tuk kal lo ka lungre nan ka theihter. Cun dai te num ko zei ka thiam mi ka si lo he ka he Hakha BCH kai mi te ka si ka thiam lo lungtat che ruang ka kai zei ka theih mi um lo Pathian hi ka zum top si ko khai ti ton e zong ah hin zei si khamhnak hi tlau kho ti lo timi pawl caah an van char bik mi cu Jesuh nih pei ka kut chungah pa nih pek cang mi cu zeihmanh nih chut kho ti lai lo cu ti cu si ti cu ti kha si. Ka zawn ah hin kei nih ka langhmi cu khamhnak a tlau tlau lo tinak nakin Bawi Jesuh Khrih nih pa sining a langhtermi cu zei si? Pa cu hi mi hna a ka petu pa Pathian cu a ṭhawng bikmi nawlngaitu uktu si caah hin hi ka mi hna hi ka kut chungin hin zeihmanh nih zeitin an ka cut kho hlei ti lai lo. A fek cang tinak khi si ko cu. A fek bak. Caah a ṭhawng bikmi pa nih pei a ka pek cu. Cucaan zeihmanh nih hrawk kho ti hna lai lo ti khi a si. Jesuh Khrih hrimhrim nih hin keimah nih lak ka duhmi tu cu Jesuh Khrih hrimhrim nih hin Pa Pathian hi zei bantuk Pathian dah hmuh? Uktu Pathian, nawlngeitu bak a si ti khan fiang tein a kan cawnpiak. Lamkaltu 17 a hme 26 ah va pet tu si lawm. Hi zeidah a tuah ti ahcun ti amah kha an kawl i an dah lengmang tikah kan rel ciami kha si ko. An dah lengmang tikah khan an hmuh tal an hmuh phum hnga maw ti caah a si. Asinain Pathian cu aho kan sin hmanh ah hin aa hlat lo a ti. Mi a cheu hna nih amah cungah khan kan nung, kan cawl, kan cang i khua kan sa an ti bantuk le nan hlaphuahtu hna nih keimah zong a tefa ka si ve an ti bantuk te khan a si taktak ko a ti. Pathian hi zei bantuk Pathian? A zungzal tein zeizong vialte cungah sovereign nawl ngeitu uktu Pathian a si. Hi zeizong te cungah kan ti tikah han vanchiatnak he vanṭhatnak he ti muihnak he ceunak he ti so lo keimah nih ka tuahmi lawng te si ko e. Cu vialte zong cu minung nih kan thluak cu kan lung a fiang lo nain Pathian cu a kan deuh bal lo. Cucaah cun vanchiatnak kan ton ruang maw pa, pa Pathian kha mawhchiat hlei ding a si lem lo. Vanṭhatnak kan ton zongah khi zei hngal lo tiang va lawmh tuk ding zong khi si lem lo. Ngaihchiat caan ah lunglawmh caan ah Bawipa chungah hnangam tein um khawh tu hi kan rak herhmi khi si ko u le nau hna. Cucaah cun thian ruat u silaw confession an ti. Kan nunnak ah hin kan nunnak ah hin confession zeidah kan confession kan phuan awk tlak Bawipa Pathian hong ka ngaithiam ko tuah. Zeicaah keimah ka nunnak ah hin nawlngeitu bawi si ka duh tawn caah ka ngaithiam ko. Kanmah kan nun hi bawi si kan duh tuk cu. Kanmah duh ding bak in nun kha kan duh tuk cu lo ma. Thilri kong ah siseh, khuaruah ding kong ah siseh, kanmah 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 kanmah. Mirang nih cun me first mentality an ti. Keimah ca, keimah ca, keimah ca. Keimah duh ning, keimah ti ning lawng te si caah hin Bawipa ngaihthiam hal dingmi cu Bawipa ka nunnak le ka chungkhur khar nunnak le ka fale kong le kan Khrihfabu kongkau ah hin keimah ti ning bak in keimah bak kha nawl ngeitu si ka duh tawn caah hin Bawipa ka ngaithiam ko. Ngaingai te cun kan nun zong ah nawl ngeitu bik tu hodah si? Pathian bak si ko cu. Kannih hi cu a turun menmen cu kan si. Cucaah Pa Pathian keimah nunnak caah bawi si ka duh tuk, uktu si ka duh tuk tawn caah hin ka ngaithiam ko. Ngaingai cun nangmah hi ka nunnak uktu taktak cu na rak si. Kha nangmah kha uktu a ser loin keimah kal ning in kal, keimah nun ning in nun, keimah ka nunnak a hmaan tiah ka ruahmi kha tuah ka duh tawn caah hin ka ngaithiam ko. Bawipa nawlngaitu ka cung in nawlngeitu na sinak kha against kaan ralchanh tawn ka ngaithiam ko ti ding si. Cucaah cun Bawipa Pathian kaa ngaichih bak. Nangmah hi ka bawi taktak na si ko tiah ka cohlan ti khi kan herh. Bawipa he kan nun ah bawi lo ngai tawn si ko lo maw? Campus Crusade nih an chimnak ahcun Pathian kan nun ah bawi timi cu an ti. Motor monghnak ah nan ṭhuṭi lai i Jesuh Khrih kha he nangmah nih mawngh ti he khin aa khat e. Bawi Jesuh he motor monghnak kan ṭhut i Bawipa nangmah nih mawng kho na duhnak lai ti monghter kha. Nutung le nuva motor chung ṭhutṭi tu ah hin cun pa nih hin kut in mongh si nu nih hin ka in mongh si. Ke na hmu lo maw pah lai. Eh na kui hai. An kan pah deng kan thei lo maw. Dala ze pakhat pa cu nupi thar te an cah piak i Hakha bak an rai an nu no tak. Mak cu upa pah cangmi si. Thai nuam tuk. Nupi no te ṭhit si. Aa lawm tuk cu. Ani motor an mongh ah khan an nu kha a ka khan rak mong tuk. A ka chimh cu sia thong voi khat cu highway bak ah khan kan nu holh tuk ka dir i emergency light ṭha tein ka pe ka ṭum i kha nangmah nih mawng ka ti. Highway bak ah nan nu cu motor mongh thiam le maw ka ti. Thiam hlah eh. Ya ka duh cu thiam lo mi pi hai maw mawng ti cu ti hram pei si cu. A ka cun pei mongh tuk cu. Na thiam ma cu nangmah nih tawng law hi na hna zong thiang lai keimah zong ka hna dai lai ka ti. Mawng ka ti. Mawng kho ve nai sai lo ve ti. Caan caan ahcun zeisi kan nunnak hi kanmah nih kan mongh caan tam tuk cu ko. Ah, Bawipa. Ka nunnak hi bawi na si ko. Hong kan uk ko, lam hong kan hruai ko. Nangmah lam hruainak sungah hnangam tein um thiamnak thlarau tu kan pe law kan nun hi kan in pek ko ti khi kan hau. Cun lawmh bia chim usih law tihin Bawipa Pathian, hi lei le van sermi thil vialte le keimah ka nunnak le kan innchungkhar nunnak cungah nawl ngeitu vanchiatnak he vanṭhatnak he muihnak he ceunak he tluntertu kilveng pengtu zeihmanh nih chuh khawh lo ding him tein a kan zohtu he nangmah na si caah hin Bawipa zeitin kan i lawm tuk. Chanrelnak pakhat 29 12 kan relmi kha nolh ning law Bawipa Pathian rumnak le upatnak vialte hi khoika sin dah ra ti Pa Pathian sin in rami si. Pa Pathian kan rumnak le kan hmuhmi upatnak vialte hi na sin in a rat caah hin kan i lawm tuk. Hin Laimi kan rum tuk ka khuaruahhar. Vawleicung refugee zong hi lehla hlathlai ah hin Laimi tluk i aa letmi refugee zong um lai lo dah tuk rua ko. Hei tuak law US kan phaknak he kum 15 hrawng lawng si rih cu. Mah hin ko millionaire kan tam tuk cu. Ka khuaruahhar. San Antonio hrim cu va kal law thla khat ah dollar thong 40 mi a hmumi chungkhar tam tuk. Zarh khat bak ah pakhat pa hoi na cu thong 60 hmu cu. A cu cu Kawlram tangka zong si lo, a cu US tangka bak a cu cu. Thantlang peng bak ra ra ko mi i zarh khat i thong 60 hmu cu a ka dua. Mi hi Pathian thluachuah hoi na si lo sul ka ma ka vong chapo cu. Ka do le Pathian thluachuah kan dong tak cu lai mi. Tawk law US nih middle income timi cu hi pa khar te pawl hen si cu engineer pawl hi maw medical doctor sorry nurse te hna hi an si cu engineer hrawnghrang educated pawl hi middle income an si middle income ngeitu pawl cu kum khat i thong 70 chung hmumi cu maw kum khat i thong 70 in ting khat le 20 hrawng hmumi cu middle class te na au cu mah le mah miza te na au cu Kan ni Laimi ka dole Mirang holh thiam lo bak an pei middle class kan tam tuk cu. Middle class cu zeidah an ngeih tiah cu inn an ngei ti si. Motor an mah pumpak cio te an nei an family a maw. Telephone an i tlaih khawh dih, internet an nei an ti middle class pawl cu. Laimi kan ngei dih ko ta. Telephone le bang cu Mirang nang kan ngei deuh eh. Mirang ka cu an fale ke fimnak an pe zok na lo kan nih cu man cawk lo bakin Leisi Samsung ka khin a chia cangmi pahnih ka hin iPhone chia hru thar nawn mi iPad kan inn khi telephone conference lo ko cu hauta set zong kan fiang lo tam kho ning lai inn ahcun TV kan ngei i 24 hour bak a piah cu le vei Netflix te hna an um dih Laimi hi tu hi middle class nak an san deuh an rum tak Zeilo CDF tangka kan kholh lio ah khan ka khuaruahhar mi cu chungkhar pakhat nih khin thong 20 hna khi an pek hur ko. Thong 30 hna khi an tuah hur ko cu. Atu zong nan theih ko ke khi Hakha Thantlang GTRO tlang nau ciam ma me thong hra tho na thong 20 tho na. Acu pastor kan nih pawl la kha thong thum van si cu tha chia tak cu yam hi kan rak bawmh mi pawl pei thong 20 te hna an rak hmuh cang ko he kan lo tung tu susi kan tuah hau lai ti khi foi te. Hakha CDF hna tlang an au ve. Zei si Utah ummi pawl nih khan thong 20 hna an hei hlut khor ko. Ka du le dollar 20,000 cu tam bak dawk. Ka lo ma? A se so si lo cu. Makha tangka kan kholh lio khan thin theory kan tuak cu Laimi kut ah tangka zeizat dah um timi. Cheuhra cheukhat khi cheuhra cheukhat Khrihfabu kip i cheuhra cheukhat i nan cheuhra cheukhat nan hmuhmi i cheuruk khi CBCUSA nan hon pek cu mu. Mah cheuruk cun kan tuak i CBCUSA rammi vialte hi thawhlawm nan tho te kan ruah. Nan tho lo cu ngaingai cun nan bu hna hi ka ruahnak ah ah nan nih bu cu nan tlawm pa nan fel deuh lai. Nanmah hrawnghrang cu nan fel cu nan van ṭha. Mi tlawm hi cheuhra cheukhat tho lo mi zong tibbak khin nan i thei i thawh lo awk ṭha lo zeitluk pianthar lo zong thawh hau. Mah ca khan nan fel deuh tawn thawhlawm thawh nan zumh ca si lem lo. Mi hmai mi hmai kha lai lo kha a celh nan celh lo. Mah ca khan Khrihfa upa hna van thim ve mi har lei dar el thawhlawm thawh ti lo ah khan cun ka dawle mah zong kha siaram ti lo cu. Dik cun thawhlawm hna nan mah phun an tam deuh. Chim duhmi cu kan cheuhra cheu khan kan tuak tikah hin Laimi hi kum khat ah hin million zariat in thong khat le cu thum kar kan hmu. Laimi US ummi hi mu. Ma cu hei tuak law thawhlawm thawh kan fel lo tuk rih cu. Te ko ka ruahnak ah CBCUSA ram chung hi zeilo ah zakhat ah 30 nih cheuhra cheukhat kan pe lai lo. Ruahnak ah maw zakhat ah 20 hrawng lawng zakhat ah 25 hrawng lawng kan pek lai. A dang 70 khi thawhlawm kan thawhlawm thawh kan rak fel lo taktak lai mi hi. Ka ca hei chia ko selaw mi khi thawhlawm khi tho dih u selaw kum Laimi kut han thu ka ruahnak ah million thong khat in thong hnih ka rum ko kum kum fatin te hi Laimi kut chung ah hin maw. Mah ca cun kei hi cu vau rawng zong ka chim mi nan theih pah tawn ko lai. Atu kan re thei ngai nan timi khi ka zum lo cu. E ca cun kum khat nan thawh mi hi ka zoh i Zophei ta ka zoh, Senthang ta ka zoh, Hakha ta ka zoh, Thantlang CTRO ta ka zoh, CBCZ kan kan han thawh mi ka zoh i a zapi te million pali hmanh tling lo. Million thong khat hrawng a hmu mi nih pali lawng thawh cu kan re thei lo tinak si cu. Ticun khua ka ruah ko cu. Ka nain ning in a hmaan le hmaan lo cu pa khar na han ka bawmh khawh deuh hnga i million thong zariat zong kan ngei te ruat ko seh. Million zariat a hmumi i million zariat ka timi hi pengtlang dang nan tel lo dakaw kanmah Hakha Thantlang lawng chimmi si maw? Zariat hrawng a hmumi nih million pali hrawng thawh cu kan re thei lo tinak si cu te ko. Nan khua cio nan nu le nan pa nan kuatmi hna khi million pali va si lo million pahra hmanh tling lo ko cu. Cucaah cun kan re thei tuk te nan ti khin ka ka cun ka chim lo nain ai ka zum lem lo cu nan tho tak lo he dai te num ko te ka lung chung cun kan ti hna. Sinain pastor cu lo kiu hmung bia bang that piangthar na lo i that ter te na hau ko biachia cu ka chim lem lo. Bawi uk thang le bang cu sining le cu nan cei te tak hnga keimah hi maw nan van tha pastor ka si mi hi. E cun CNF zong nan tha che hlah tangka tor ko he nan kholh khawh le khawh lo cu nan mah leadership sa ko nan fit si le tam lai nan fit lo si le um lai lo i zuam ko te tha ka pek ton na ka hei chim duh mi cu kan rum taktak cu lai mi he sui ngun chawva hrimhrim kan rum tuk. Cucaah cun Bible nih zeiti hi rumnak vialte hi ti khoika na ra te Pa Pathian nangmah sin nan ra ko ve. Pathian sin in rami lawng te si. Cucaah cun lawmh bia kan hei chim dih mi cu a Bawipa Laimi refugee te i USA kan phan ka dual nan biakinn he zoh awla refugee sak khawh ding mi le ngeih khawh ding mi biakinn si lo cu. Atu hi sa hmanh u kanmah hi nizan ti ni kan sa nan sa kho bak la lo hi biakinn hi. Cucu sia thawng na kan nek te zong te zong ti hlah mu nan sa kho lo hrimhrim hi biakinn hi. Cucan daw cikcek u zing khat vei khat cio tal rak muai u maw Bawipa thluachuah nganpi aw kan pumh huam lo he tluk biakinn ṭhat ṭha na kan pek kan i lawm tuk te ti ṭha tak kan hngar tak hna cu hi sia sia bik a hmuh ko he kan biakinn cu zei lo dok kan di ting za le ting 50 dok kan di mah cu kan i pumhnak he hi a lai ṭhut dan zat te lawng a sak khawh cu he ting za le 50 nih cun minung 350 tlum te lawng sak khawh. Nan nih cu ṭhutdan cheu lam he thong cu tlum lai lo ma ti capacity hi 700 paoh cu tlum lai cu nan biakinn he a cucu ting hlei thup i hmuh ko cu ka duan hna sia sia bik zong ka ti cu ka duan nang he rawl ul na na he cu bawipa han rak theih deuh ko rua he pa khar la kei cu siu silo hi biak cu kan ngei men lai lo. Rawl ul na na he cu zeilo nan pastor pa le mitlen pastor pa he rawl ul bik sin an si cu US pastor lak ah mitlen hoi hna cu cawnpiak ka kal le dako sia thong kan pastor pa he cawnpiak deuh tu an ka ti ziah hme ka ti rawl a ul tuk an ti cu. Kan duh na rawl ul pa san hoi rawl ul kan huam lo ah hi tluk hi kan thau zong kan thau viar a cu lio i rawl a ul tuk le an ti meeting kai caan te hna a ngei lo le hi kan cawnpiak tu an ti cu ka do le piahtana tha se mirang nih a kut problem te no nan pastor pa zong hi rawl kan ulh pi hnik lengmang kei man ka duh ton lo cu ka tuan hau kan ni cu ulh ding si lo kan paw ṭam tuk sual la chim duhmi cu hi biakinn hna hei tuak law ke zeitik hmanh ah kan ngeih khawh lai te zong kan ruat lomi pi kha Bawipa nih hei kan pek top ko cu ti kan biakinn hna cu ṭha taktak ve cu kan biakinn hi ṭha ko mi sin zong ah ṭha te ka chim ko ṭha ko te ko sia biak a ṭha bak kan biakinn kha ceu dan zong hi ṭha zei lo hi kan hnu le zong kan bu a phung ka chim ko dua le biakinn ṭha te pian thar selaw kan bu a leh bang kan let lai Sinain thla cam lo ahcun mathla ṭhiamṭhiam um ko. Ṭha zong kan maw. Hei chim duhmi cu zeidang zeidang nakin Bawipa nih hin kan phut kan tawk loin thluachuah kan pek ko. Rumnak vialte zong a kan pek. Cuahcun lawmh bia kan chim dingmi cu Bible nih zeiti hi rumnak le upatnak vialte hi nanmah nih na hlawh ca si lo dakaw zei si ti Pa Pathian sinin a rami dakaw si cu. Keimah hi ka no pah rih i ka phan ngai mi cu Laimi kan i porhlaw ngai. Kan i porhlaw ngai. Thil ti khawhnak hi tia te kan ngeih tikah khin ngan ngan tuk ah kan ruah tawn. E, ka phanmi pakhat cu miphun ning in siah chungkhar in siah kanmah pastor lila he kan i porhlaw tuk sual lai maw timi cu ka phang ngai. Mah ca cun kei zong he porhlawt ka porhlawt pah tikah hin kan cawnpiak ngam hna lo nain keimah hrimhrim hi porhlawtnak dun ah hin ka zor ve hau ti khi ka ruat tawn. Caah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah vanṭhatnak kan ti kha Pathian thluachuah hi caan sau kan dong lo kho. America te hna hin ka dol hna next generation kan fale pawl hi etiat si hna selaw hi biakinn hi nihin an khar bantuk te hin nan khar ṭhan tuan deuh nan hlanmi biakinn lebang cu sia bik nih ka chimnak ahcun an pastor nu an pastor nu pa an pastor nu vapa nu nu le pa chim hrim a lak lawh tuk cu te an pastor nu pa hei si an pastor nu vapa nu si ti cu a lak lawh taktak e mah bantuk community kan um ko cu na ca cun kan mah zong hi Pathian thluachuah khi Bawipa nih a za a lak khawh ṭhiamṭhiam ko. Cucaah hin kanmah Laimi zong hi chungkhar in siah miphun ning siah thluachuahnak le upatnak vialte hi hosin kan hmuh Bawipa sin in kan hmuh. I lawmh ding kan si. Bawipa kan i lawm tuk. Kan i ralrin dingmi cu ruamkai ding si lo. Kan i porhlawt lo ding si. Kan i porhlaw tuk tawn. Kan ti khawh lomi pi hna khi hi zat hrawng te kan han theih ah khan cun khitia pi kan kan chim e. Doctor Hre Kio nih rak kan cawnpiak hmasa bik ah ka theihmi si. Amah chim hnu khan cun ca cu ka hon rel ve. Hre Kio chim min khan ka hei lak lengmang ko. Amah ta cu si lo Mirang pa nih rak ṭialmi si dawh a si. Voikhat cu utlak pawl kha ngan an i zuam i pakhat nih a van ti, pakhat nih ti ve, pakhat nih fut ti, a donghnak cun phok te puak ti cu. Ngan i cu hi puahnak si. Lamei ruam kai te hna tlaknak si cu. Mah ca cun khi CDF te hna CNF te hna zong khi naih tein bia kan ruah ka hei ti pah tawn mi hna cu ka dual hna kan hriamnam a ṭhat dah ṭhat lo ah cun nanmah zong exercise nan tuah ṭhat ṭhat zong ah Bawipa i bochan ko nan ruam kai sual hrimhrim hlah u. Kan ruam a kai sual ahcun i muai cawk lo vanchiatnak kan miphun ah tla lai i ahohmanh kan muai cawk la lo. Cucan teidor tein Pathian mithmai zoh bu tein ral zong hi thawh khawh dawh si ko. Lo maw? Ah, Bawipa kan miphun luat kan duh. Min Aung Hlaing kan huat ruangah kan tu bak lo. Kawlmi thah kan duh hna ruangah hriam kan tlai bak lo. Dinnak kan ṭanh ca si Bawipa. Min Aung Hlaing thah hau lo tein ral zong kan teipi ko tiah thla cam phu ka ti keimah cu. Kan hnu le zong kha sia bik te he India khan kan va tlung i CNF pawl nih khan an kan sik cu. Sia thawng nangmah bang na um ko mi mission department nih hin nan kan bawm lo tuk eh an ka ti. An bawm hna lo ka dawla kan mission a dang. Kan nih an thlarau tlau kan tlaih lai kan ti hna. Nan nih nan rak thah dih cang hna i. Si kho lo te nan nan mission le ka mission a dang i kong ceih hlah. Solomon nih khan pastor piangthar pawl um hi cu tihin sia hna tuk tuk. Oh nang cu cu kei thlarau tlau kan tlai lai tiah sia pawl he kan hon i thawh. Nan nih nan rak thah dih cang hna an ruak pi lawng kan hmu. Ti kan cu that. Kan nih cu kan nih van zungzal nunnak an kai hnga nak kong pei kan nih kan ceih. Nan nih nan rak thah dih hna chim awk zong kan nei ti lo te. Kan ni lawang cu chim duhmi cu ral kan thawh tik zong ah khin thluachuah a hmuhmi ral thawh dan cu thin si lai te ka ruah. Kawl huat ruangah thawh ding si lo. Kawlmi kan huat hna ding si lo pi. Si ko lo ma? Ngaingai te cun ram ca thimi khi Kawl dawn tam deuh. Cu Kawlram ca khin mu. Thong kum 20 le kum hnih tlami zong Laimi kan tla lo cu. He Pa Khar te chan. Pa Khar cu 88 cun tanh deuh lo cu ko. Nang ngakchia deuh. 88 pawl khi kum 20 leng bak dah thong an tla. Laipa kum 20 le tiang ram ca thong tla mi kan um lem rih lo pi. Aung San Suu Kyi cu a tar tiang bak tla. Mi fanau a nungak cingling nubu ci vui zong zawh bak lo in thong in a um zungzal ko. Ko lo me? Lai thil zong ah zaangfak an hruk caan nei lo ku lamba ti nubi khom nubu khompi hna kal caan zong ngei ve bak lo. Lai thil ni khat a vei thum zong aa thleng kho lo. Thong in zungzal um ko. Mi fanau Laimi Laimi amah tluk tuarmi kan um maw? Kan um lo. Cucaah cun kan ka ah hin khi Kawl huatnak te hna khi kei cu a chuah ding ka duh lo. Pathian nih mi huat a kan fial lo pi si ko lo mei. Sinain Min Aung Hlaing kan dohmi cu amah Min Aung Hlaing khi kan va doh lo cu a uknak ṭhalomi din lonak kan doh cu. Cucaah cun ralkap zong ka tuanmi hna porhlawt sual lo ding kan hmurka zong hi thluachuah a phor lomi bia chim sual lo ding. Kei cu Min Aung Hlaing uico pan ti zong ka duh lo kei cu keimah pumpak nun ahcun maw uico timi bia kha zumtu kan chuah ding si lo cu. Ko lo mei? Ke mah kha an media zong kha keimah nawl cu si lo nain Chinlung media te hna zong khi media dang pawl i bia an chim bantuk nan nih chim hlah ruang cu CNF media bak nan si ca hin standard a ngeimi kan si hau kan hmur le kan ka te hna hi uico hoi ti bantuk volhnak bia pawl hi chim ding si lo ngaingai cun thluachuah pit cum hi kan man cun diriam ngai in kawl ralkap kan phomh hna te kan ruah nain Bawipa nih thluachuah a phih cu hi bia le ka pawl hi. Cucaah cun ral kan thawh zong hin kai chim duhmi cu ruam kai lo tein ral thawh. US i khua kan sak tik zongah Bawipa nih thluachuah a kan pekmi vialte aw Bawipa sin ra kan phut kan tawk lomi kan hmuh. Bawipa kan i lawm ti ding si ko ruam kai sual lo ding si si ko lama a kan nih Laimi tham cu US a kan tam i catang sang sang zong Bawipa nih kan pek si tiah i lawmh ding si nain so pawt lo ding si cu ti ko i uah ding si lo uahpi ding mi zeihmanh kan nei lo kan miphun kong ah kan chungkhur khar kong ah nangmah pumpak hlawhtlinnak zong Bawipa nih miphun le ram caah bochan awk tlak dirhmun hna zong in nan fale zong nanmah zong an cawisan men ko hna lai nain kan herh ngaimi cu ruamkai lo kha ruamkai lo he kan cawn ah a ṭha ngai rua te ka ruah i cucu ka tar deuh cang ca ma sing ha zei dek hon hmuh pah thluahmah mi cu kan ruam he a kai deuh dara maw ti ka ruah mi kha an um pah kan meeting zong ah khin kan letan khi bia kan chim tik letan khi ruam kai letan sa thei cu ruam kai kha kan ralrin tha rua te ka ruah ka bia ka van fun sia cun ulanau hna nan theih zungzal mi Pathian bia khan Pathian sining khi ka hei in purhpi duh hna i nihin ah kan zoh khawh mi cu Pathian hi Pathian hi zeizong vialte cungah nawl ngeitu a si. Kan pawngte um zungzalmi Pathian a si. Amah hi a ṭhawng bakmi Pathian a si. Cucaah cun Pathian nih hin vanchiatnak siseh, vanṭhatnak siseh, si ko lo mei? Faro siangpahrang lungkhawnternak siseh, Rili Sen chungin Israel miphun chuahternak kong ah siseh, amah nih amah duh ningin a ṭha bik in zeipaoh te hi a sermi Pathian a si ko. Cucaah cun kan nih nih kan rian cu kha Pathian kutchuak kan si i amah nih a kan umpi zungzalmi, a ṭhawnnak nih a humhakmi si ko lo maw? Cu amah nawlngeihnak tangah tlonglengmi kan si ti thei bu tein khan toidor tein Bawipa hmaiah kan um zungzal hi a biapi ko. Jeim a si Bible nih timi cu toidor tein um law ti Bawipa nih caan za ti tikah khan an cawisan ko hna lai. Cucaah cun mah tein va hlirh lengmang si lo vawlei ah hin si ko lo mei? Keimah hi ka za bik te cung ah peh lengmang ding si lo. Kan herhmi cu Bawipa hi kan zeizong si ti thei bu te i toidor nun kan ngeih ding kha sunparnak caah santlaimi si ko ti kha sau ngai tein biahalnak le lehnak zong tuah lem lo khan lai chim in ka hei chim ko i thaizing zong kha caan kan ngeih rih caah khan caan dang zong ah biahalnak hna zong tuah khawh kan zuam te lai i nihin kan i ruah khawhmi cu mah vial siseh Bawipa nih ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh. Alawm. ne. Hi zanlei tu zan pasarih kan van ot ṭhan ne hna lai seh ne chun caan ai pemi thazaang zong kan ngah la ti ka zumh. Pathian bia ngaih hrat cu zei paoh ah thazaang lawng te si i lak dingmi tonmi siseh tampi Pathian bia he a van kan chimh le Khrihfa nun Pathian a sinak lawng te kan van cawn le kan ngaih hrat cu ṭha ko. A lut deuh tam deuh ah minung cu thlen ah a ra ve cu theihnak tlawm tuk ah thlen ra lo le kan rawn lengmang ve hau hi. Le Pathian nih lam kan hruai ko seh, kan nunpi khawhnak a ho cio paoh takin kan cawnpiakmi Bawipa thluachuah kan pe ko le seh. Sine silo kan van i lawm fapa zong tuzan tu kan van i tong ṭhan te hna lai i cu vial cu nihin chun kan cawnnak ah kan van dihter la saupi nazi pali a van chim le mah zong nemmam cu sawh hlah nan huam ah cu ka chim tuk la ti le a van chimnak ka si kan van i lawm ne. Cune selaw zei hla zong kan sa ti la lo le lunglawmhnak kan van chim la le cutin kan lawinak ka.